Roka a kitle ka mo go wena ngwanesho ke go fe a sebaka se ke moka o tamiše ba bogedi o tamiše ba theeletše go lela kgauswi mo a ba re theeleditšego a ba le gona prof ga ke go tame malome ka kapa ke ya go dumediša ke leboga modimo ga kgonne gore ba balla ebile le kgolle re kgonne go boa re kopane gape magageshu ke dumediša ba ka mošate ba ka difokeng magoši a gabo rena re a le dumediša ke dumediša gape mangaka baruti ba rena ke dumediša batheeletši ba ba theeleditšego motse community radio station radio ya gabo rena e re ya gago ka mehla le ka matšatši ke bue ke tamiše ka kua mafarahlahleng ka Facebook ke a le dumediša magageshu ke re dumelang ke le moroka ke rena ba re fihlile re ne le balli ke ba balli ba ga borena dumelang batswadi le kae batswadi ba ba leng ka morediong ke ba ga mang ba ga moima le tswa kae gae le tswa ka Mamphogo alright ka ga moima re bolela le mang nna ke nna Mmanageng Moima Mmanageng sesi ke Lydia Moima Lydia Moima nna ke nna Gift Moima Gift Moima tobela o ke Ishmael Moima Ishmael Moima ke Morudi Moima alright magageshu malome ka kapa ko o tlo lefa melao ya kgašo a ba le botša le gore re swanetše re direng ka mo gore dilo di sepele ga botse jwale a re motheeletšeng a re fe melao ka botlalo ya kgašo aga re a leboga moroka ba ga moima re a ba amogela ebile re a ba tamiša ka gare ga lenano go lapitšeng tše kgolo bagesho re kgopela gore difounu di beng silent ntwa mathomo sa bobedi re kgopela gore re hlokomeleng gore re seke ra bitša maina a dingaka a ba porofeta le dikereke mo moyeng re seke ra bitša maina a batho ba re phedišanang le bona kua re agileng gona ka maina mo moyeng ebile se sengwe gape re seke ra ntšha mahlapa ka melomo ya rena mo sealemoyeng ka baka la gore sealemoya ga se nyake mahlapa ga se kwane le maroga se sengwe gape re kgopela nnete fela ya mathata a lena a le tlišitšeng mo ka gare ga ditlaišego tše le leng ka gare ga tšona nnete fela dipotšišo a di arabiwe go ya ka mokgwa di botšišwago ka gona se sengwe gape ge go ka diragala gore re te khwetše re le ka gare ga ngangišano re seke ra tsenana ka ganong re tšweleng pele re faneng sebaka re theeletšaneng ka hlompho ka baka la gore ka nako nngwe ge o tsena motho ka ganong re etšea gore go ne le ntwe o nyakang go mo šitiša gore a se ka fihla go yona se sengwe gape re ne di-camera ka mo ke di-camera dilo tše bagesho re ile ra itemogela kua moragonyana gore ka moraga gore re be le balli ka mogare ga lelano go la pitšeng tše kgolo batho ba ba ratang go bona batho ba tšwela pele ba elwa go kitima difounu batho ba fiwa information ye e seng yona ka batho ba be ba le mo gore ba boletše so ba re moketekete o dia solo moketekete o dia jwang jwale ya fetša e ba tharollo ya rena gore a re beng le nto e leng gore e tla kgona go captura nto nngwe le yengwe ye e bolelwang ka mo gore o mongwe le o mongwe a kgone go te ponela a te kwele gore ba ga moima tše di bolelwang gore ba di boletše ga se tše ba di boletšeng ba ga moima ba boletše so ka kapa o boletše so moremi o boletše so ke ka baka le le bonago di-camera tše di le gona ke tša a go saiva lena jwale ka leloko ke tša go saiva rena ka keno ke tša go saiva ba ga moremi jwale mabaka a gona ka kua ntle a bolelwang ka di-camera tše le mafarahlahla ga se mabaka a rena re a tsebe le re le tsebang ke lona le ke fetšang go le bolela fela jwale kgaetšedi ya ka ke tlo bapala setsopolwana fa ge ke fetša go bapala setsopolwana ke moka o tsene ditabeng nke o re hlalosetše tšona ka moka ga tšona tše e leng gore di letlaišitše
go ba go fitla ebile le tla pitšeng tše kgolo. maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. Aga re a leboga kgaetšedi yaka nke o rosolele fao. Thobela mogaši le batheeletši le Moroka thobela ke a leboga go kry-a sebaka se go tla mo kgašong le hono thobela ka tšeo di mphišang di tla išang moya ka le nama ka gare ga lapa lešo le bana bešo. Ke ngwaletše mo kgašong gore le tle le re thuše. Nna ke setlogolo ka mo ga moima ke ngwana morwedi mme ke wa mathomo ka mogare ga lapa la mokgekolo. So a ke ntse re gola ke belego ka mogare ga lapa ke no hwetša dilo tše ding di sa sepela gabotse di sa nkgatlhe tša go tshwana le botaba ya lehu yo go no ba le lehu ka ga bomakgolo a mmaka o di a re go tlhokofala dikgaetšedi tša gage tša no latelana o a fihla wa tla go tlhokofala magolo aka bana ba gage ba ino latelana le hono go tlhokofetše mmaka ka moraga mmaka go tlhokofetše maloba ka Christmas ka December re bolokile kgaetšedi ka di-4 tša January a tlhokofetše December and then le malobanyana so ka di-11 go le go tlhokofetše abuti aka o mong gape re no re go boloka ola boela morago la tlhokofala and then ngwaga go feta ka July go tlhokofetše ngwana malome ene le hule la tšea a le bapale ene le tšea banna ene banna ba le ba tšeang go kgabaganya madi mo gare kore go tše ba re o motho o tšwele madi ka dinko a tšwa dihulo ka bomasa eng and then kgaetšedi a ke wa tlhokofetšeng ka December o tlhokofaletše ka mogae ebile natural go tla maphodisa ka no ba le ka toilet a nang no shire monya ka re sa mmone so ra re go mo hwetša ka ba taba gore ke bitše maphodisa a fihla ba ra wa re bitše ambulance ge e fihla ba verify gore motho ke natural a ne bothata e ra mmona le gabotse a sene taba ka bitša hash ka re maphodisa ba re bitša hash gore ge re sepela ebe o tsamaile mo re ka se mo tlogele mo go lena and then hash la re go motšea a ya mmushareng o feditše matšatši a le mmushareng wa itseng mo nna ke mošitše ke ntse and then ka labone kgaetšedi a ke wa mafelelo until a re ba santse re ba motse ba moše mmushareng o mongwe o ile mo mmushareng o nna ka mokibelo ge re molata re hweditše e le motho e leng gore kare ke motho nka reng o tuju so and then moki a kgatlhile madi a ke kgotsa gore gane motho wa ya le sokane o tlogile ga ya le gabotse a buta ka re aowa o ile wene a o bone selo a nako ko tlo mtlhapiša mo marogong be go no ba madi fele tabe ya ntšhoša ka no go bjela ke bolela so ka moga mokgekolo re ditlogolo a re le so nna ke nna o mogolwanyana wa ntse a go sa le motho gore ga go le lehu go tse o ne o lebagana le lebokisi o le ngwana ka nna a ke ne mmangwane a ke ne mmamogolo a ke ne sesi kore ke no ba soki batswadi ba rena ba bele go tse ka gare ga banna magolo a ke bele ba kgare ba nnoši mmaka e le kgare ba nnoši le nna jale go tse o sene bana ba mmamogwane mmamogolo o lebagane le mathata wa lebeletse o nnoši so ke ka moo ke ileng ka kgotse e le gore ke bona batho ba thušega mo go lenane go lela moremogolo ka re le rena re terelele mathata rena ene ke gotse ke botswa gore nna ka kua ga gešo kore ba nthela ba re ka ga magolo ago be go se peace be go se khutso ba ilwa mara o sa tse gore ba bakang ka gona go selo re no tetlhakela bo malome ba nolwa fela batho ba mpotsa ba re gape ka kua ga geno ga go ne badimo medimo a e gona fela ga ke tse gore medimo e ke emefeng ke ba tšere ba ka ntlhatsela bana ba be ba le gona ke ba tšere ra ya go botate mogolo a mmaka kua le kokwa ka sa go tsebe ka ba iša fao ra boa mara go swane o swana a go bile peace koko taba tša gago di bea gabotse kudu nko o no thoma mahua o re go bile lehu la koko o jile ke bolwetši re okile a fetša tsena mo gongwe sepetlele ngakeng ya setšo goba ka apala ya bobedi mo gongwe ke kotsi ya koloi ke go bolaiwa ka matsogo ke gore o re beele bona gabotse re kgone go kwešiša mahua gore ge re tlo go fa maele ka taba mahua re tsebo re sepela kae ke a leboga ene kgaetšedi ka pele o tswela pele ga re mo moremogolo le ke pitšeng tše kgolo tša motse community radio station sorry re a leboga ba ke reng ke kgaetšedi tša kokwaka tlhokofetse magolo a kokwaka pele a sa ba jwa motlhokolo wa modimo o te tswela go te tlhapela ka nokeng
nna re no kwa ba rawa o sala le mola re moriela te a tlhokofala madikgaetsedi tsa ga ke be ke sa le ngwana ke moragonyana kua ka bo ma-90s o batho be ba tlhapa ka nokeng re ne le noka mokgekolo wa gešo ba rata ke motho wa gore yena o tlhapa ka nokeng a tlhape ka gae magolo a mmaka alright okay mara bana ba bagage ba bangwe ba agile re kgole le kgole nna be re le bana re noka ba re go tlhokofetse malomammago ba ke tsebang gore ba tlhokofetse jwang ke ba bo malomaka ka be ke se ke jule matlhala gading alright malomaka wa mathomo o rona go ba re founela furugo ba re ba mogoditse a wele ka masa bana ba sale ba ikwa tsoga re wa toilet ba mogoditse a wele a re ke timela kua re goditse le gore mothosho o ne dihulo ka mo o tswa le dihulo ka moganong o tswa madi ka dinko a wa ra boloka go ne taba nambile ke ge go tlo tlhokofala malomaka wa molatela ke tla ro ba molatela ge ba phela ka no mongwe o ile a tlhokofala o le yena rona o kwa ba re tlhatlagala mmone kua magweng kua borwa a le Witbank ba re o no tswa madi ka a ke botsisa kene a buta ka mogolo ba le gona kua ka mo founela ka re maloma go a tsoga ga botse go ke timele kua o bona gore go diega jwa a fitla kua rawa nna ke hoditsa o ka re o ne a ne madi mo dinkong a itswa le huru go re o no go tshwana le ole o mongwe le yena ke mo tsere ka ga mogekolo ba sa kwane le bana ba motho ka mora ka re ta dule le rena malome ka ba nna re ne tata go rena kere re ka spalele go tlhokomela malome a tla dula le rena namba 2 ya mafelelo a ntse a dutse le rena a tloga re o kweletse mmereko kae gone motho rata mothuse fa o polaseng re no bona batho ba le ba etla ba re botsa ba re motho o tsule madi ka dinko furugo ba tsoga ka moka ka gore no ba shipala boshego furugo ba tsoga go ditse ba tsule madi ka dinko a tsule le mahulu he ba o mafelelo yena o te pajweditse o ba jwitse gore ba swere ke eng a re tsela and then a ba jwitseng na ba no mmolukile ka le hulang sa senke ke ba gona mara re tlile re tla bane ga go nwa le matšatši a bitla la gage re go tse le molete le bitla la maloma mafelo re go tse le bulegile so le leshoa batho ba tla ba mpotsa ba re gape bitla la mmago le bulegile ka go boifa ka tšea nakonyana ke sa di a gore jale ke tlo ria jwang go le mo ka moraga matšatšinyana ke fitla ke kwa dirapeng ke gotse gore a wa bitla la se la mmaka ke la malome napile ke ge ke botsa morodi ya go šole mo wa mafelo ke motsa ke re gape o sa le boane ka mabila bitla la tata go a le kgatlhise okay napile go fedile go ya ngwaga go feta go tlhokofala ngwana malome o thula ke koloi a thulang ke koloi a wa re sa khotsa re sa tshula re sa maketse napile go tlo tlhokofala ga jile yena be tepa jwetsane depression tsa ga le le gore be go fele go no bona la gore meboya yona e ka ba gona ka ne bosego o ba e ba ka mogomolena e tswa mahudu ao re no rapela re bona gore re tlhaka jwa go fihlela ge dilo tsela mola go wena di tswa go shala bolwetse napile re mola ra espetlele a gana go espetlele re nka se espetlele nka se bo a tlo tlhokofala le ka ga ya nang noši re moela ka moele o ge re monyaka nambile ko ke renkile ka ra ke ya go mo check-a mmushareng ka makatsa ke taba madi gore jwale ka re motho o tlhokofetse ga botse ka gae le natural wa jwala a tswile madi ena a buta ka mogolo a nthela raowa le mo a ke be ke motlhapišane wa madi mare go a go šiele wa madi fele nna tabeng tlabile nambile go njwale o go tlhokofala go njwale nna a ke tsebe selo ka yena a ke tsebe selo a ka mmona ba re o ba jwitse o tlogile mo fitlhela ba jwa a re ke tla gae ba mo jere Witbank ba mo itse sepetleleng sa Jenfese ba fitile gae so ba re ba mphounetse ke bone di-miss call tse pedi ba se ba nkhwetša ke tlo kwa se ba mpotsa gore o tlhokofetse and then a senke ke mmona le maloba ba ge ba ya go motšea ba tswa go motšea ga ba fihla ba re tla le mmoneng a se ke nyaka go mmona so taba tse ka moka tse e ba bolela ka gore ba re go ne modimo mongwe o nyaka o kena ka molapeng la mokgekolo modimo o nna ke ile ka no fetse ke rapela cause bane be ba no bolela ba sa re botse gore ke mang a ntse ke rapela taba jela di no ntheogela di a ntheogela motholo wa mpoleditše ke tate mogolo o re ke nyaka so tsena mo o tswe ke tsamaile di-process tseo ka moka la mafelelo ke gore ke motsentšhe ka gae ke motsentšhang ke ga mang ke ga magolo ake ka ga bommaka cause nna ke ne ka ga gešo mara mmaka mme a se a tšewa ge dilo di re bolediša di re šupetša ka ga mokgekolo alright ke tate mogolo sebelega papago sebelega mmago sebelega mang sebelega magolo ake wa monna ke magolo a go mogala jo
magolo a go wa monna o e ratate sebelega tatago sebelega mme nna ke ngwana morwedi ka mo ke setlogolo sa morwedi mme ke morwedi ka mo a re ikwešiše mokgala bo molatang ke ra golwa mmago ke ra golwa ragolwaka ke ra golwa a mmaka ke re dilo tše tša boragolo a ragolo e ka ba ragolo a ragolo e le ragolo a ragolo ka ge e le gore ke ragolo a ragolo ka ge tate mme a re ke ragolo ka ga bo tate goba ke ragolo ka ga bo mme sebelega tate a ke seke ka go šia a ke e le wena go nwe le go le so ngwana gago a ka bitša papago a kere a re ragolo a kere mmago a re koko a kere and then ngwana wa gago o ne le papage ga a bitša papa sebelega papage o re ragolo le ga a bitša mme sebelega papage o re koko so wena mogala bo o molatang ke wa ga bo mmago ka ga bo mmago ke wa ga mang mogala bo ke moima alright a ke re gore ke ragolo a mmago mmago ba se a nyalwa mmago mme ke ngwana makofane okay o nyetšwe ka moga moima o nyetšwe ga moima jale mogala jo ke alright tla re ke ratswalage ke ratswale wa koko sebelega mmago alright wena o latile mogala bo a se ka molata ke yena o swantse o ngwe re a latiwe o ke kwele le re o le sepedišitše ditsela ka moka le gore swantse a tsene jwang kore tšeo e beno ba like nna jwale ka ge ke a bona ke tla re ke di-spiritual what a ke tsebe ke tlo e bea jwang nna be ke tsamaya tsela jaaka tšena a reng ria so alright then mafelelong a re ke nna mang ke mo kae ke dumelelana le wena ke nyaka gore a ke re tšee gabotse gore motho mang le mang a kgone go ikwešiša gore wena o tshwentše ke mogalabo wa ga moima a kere e le go rakgolo wa ga bo mmago a kere o re o le molate mogalabo wa go tshwenya lelapa la gage le kae mogala jo tate mogolo wa ka ga gabo ke lasbon ene mogala jo o santse gore o nyaka gore ke motsentšhe gona ka mo ga magolo a ka mo alright ge e le lasbone ka ga gabo lapa la gage le kae man tate mogolo wa ka mogala jo ke molatang or tate mogolo mogala bo o molatang a ke re lasbone e šala le motse wa batswadi ba gage so ka mantšu a mangwe ge e le gore ke ngwana wa mošimane wa šetšeng a nnoši ga gabo ke kae ga bo magolo wa ka tate mogolo wa ka ke lasbone ka gabo ba buteage ba ne malapa a bona yena o ine o tlogela ba buteago mo baagileng kua bo Bakersford a tla aga motse wa gage mo le kgarebe ya gagwe ya ga makofane alright ke tsebe gore ke a kgona go arabana no o araba gabotse and then motse wa gabo wa šala le mang wa tseba ntate moremi dilo tše tša bagalajo tše tate mogolo wa ka ge mogalajo e ba tloga mo mogalajo a ba leng a ke re bagala ba nyala basadi ba bantši ba go lebana ke moka ge ba tloga barwa ba gage morwage ke magolo a mmaka o tlogile baga ka mo ba re ke leboeng e be e le kgoro go tletse batho kore kore ba ne ba kgekolo ba bantši ma a ke tsore ke batho ba mphutama ba ne beno ba alright motse tsho tate mogolo wa gore ka leina ke mang tate mogolo wa tata go mmaka mogala bo santse o molate gore ke mang ka leina ke khoyane mokgekolo wa gage be e le mang nna leina la mokgekolo wa go a se a ntšweletša mara o no mpotsa gore mo a leng yana o ne le mmagwe la buteagene re a tswa re tso ba hotsa gona ka mogolo alright kokwa lena a le tsebe gore o kae mokgekolo wa mogalabo kgekolo wa mogalabo a re motsea ke tsebe gore o kae a se a mpotsa gore o kae mara ke tseba morwa wa mogalabo e leng tate mogolo wa mmaka mo a leng wa tseba taba ya mogalabe ne ye ya mang batho ba bantši e ba boima gore wena o nonnoši o iphethe a ka go tshwenya a go tswalela mebereko a go senyetša ka gare ga lapa la gago bana ba kry-a ba palela ko go tsena dikolo wa ba le ona mahu ao ntho e motho wa e dirang le kgoro
e ba boima ka lebaka la gore go ne dilo tse dingwe o ka se di dire wena o nonnoši kua go mokgalabola so re swanetse taba mokgalabo re ikwešiše gore mokgalabo ga botse ga gage ke kae ene mosadi ya gage ke mang ene mo go basadi ba ba gage o mogolo mosadi ke mang and then ke mo re yang go tate mogolo wa gore tate mogolo wago e ka ba wa lapa e ka ba ngwana mafelelo ke ngwana wa mafelelo e le gore kwa mosadi wa bokae alright eo nka ya raba gore nka e leka tate mogolo wa ka ge ba bolela batho ba sa le gona ga botse ba phatlalane mare tate mogolo wa ka ge ba e bolela tate mogolo wa ka mmagwe o tlo nyalwa ka ga mohlala a nyalelwa gore e le mosadi a mafelelo mara a nyalelwa as if ke mosadi o e leng gore o tlo tshwara kgorwe ba re ka ga gage e be e le mo e leng gore batho ba ka moka basadi ba ka moka ba sola magobe ba tliša ka moga magolo a ka a re sware moo tate mogolo wa go ketse o ra mokgalabe sebele ga mmago ke ra magolo age tate mogolo wa ka wa belegeng mmaka tatagwe morwa mogala joo o bolela ka morwa mogala bo tatage o tswa go nyala kae o nyetse o ka re o nyetse magolo a rena o monyetse a monyala as if ke leloko so ga motlhala a re motsere ba re motsere ka ga motlhala a monyalela goreng e tlo ba yena ke re ke style le bone tla re ke le bone a ke tsebe a ke tso gutlo e bia jwang ka bane ka mogolo ke mosadi o monnyane mara e ba motse jwalo ka mosadi o mogolo ka gore dilo ka moka be di direlwa ka moga magolo a ka mosadi o monnyane ba motšea boela ka mosadi o mogolo a ke ikwešiše mama wa bona taba ya badimo e tloga e nyaka tlhatlho ba gešo ka gore kgoro tše ntšhi di wetse ke mathata ka morago ga gore ba phethele badimo and then ge re boa re tlo gore badimo ba tshwenya badimo ba bolaya badimo ba sa bolaya a re sepediše dilo ga botse go botlhokwa kudu gore ge o e ya go phetha taba ye e amang badimo o e nyake o e nyakolle o ikwešiše o tsebe gore ke lapa lefe le neng le toka ya go tšea mokgalaba so mo le tlile polekeng e right ke swanetse ke kwešiše taba ye le bolelang ka yona ke kgone go lefa maele a makaone mme o re mokgalaba o mohlahlile tlhatlho ye wena a go fileng ke ya mohutamang tlhatlho e nang phile jona mogala jo o ne gore ge ke lela ka ka dilo tša ka tša bophelo ya a nthela a re wena a o tsebe gore o tswa kae o ya kae wa kwešiša nampile ka rena ke atetseba ke re ke nna ga moima ke re mme a se a nyala obviously gore a re ke nna ka moga bommaka ka re nna ke re ke nna ga moima a rao ga o tsebe mo ba moima ba tswang go tloga mo wene santse gore ye ka gara mogolo ago ramogolo a mmaka o ye ba go riele 1 2 3 o boe o tle mo o ye o direle dilo tsa segagišwa ga moima ke batho ba lelopo lelopo la mosotho ke moka ga o feditše o tle ka mo boroka o tlo o ntšee mo nna ke leng ka re batho ba ba ga moima ga botseng tate moremi a re go botse ditaba a se ba ga moima alright ke mapulana ke ba ga mašego ke ba ga mašego motlho mongwe o fanye ke yona e tlo go ria gore go tse santšhe ditaba ga botse moima o ba ile go tloga ka kua mapulaneng ka nako tšela tša dintwa tša kgala ke tsodilela di kwana nna ta ke re be re sa le bana mo gongwe o ka re lemoša motswadi ya ka ntwa tšela tša kgale ba re ke tša maswatse le maengeng mogala ba fetse o lwa dintwa mo la thabeng ya mogologolo ka kua lewa le magodi e ba gabo ba boela morago yena a theoga dithaba tšela tša lewa le magodi a ka boroka o tlo felela ka fao and then bana ba gagwe ba re ge ba boa ba re togela ka mogodimo a fitlha mola leboeng ge ba le leboeng ke bo morwa re a kere wa mosadi o mogolo kwa mosadi o monnyane ka go latelana ga bona ge mogala bjela a tlhokofala go ba le go sekwešišagane ba phatlalana gape ramogolo wa bommaka o tšea bana ba babo wa theoga gape le bona napile wa gešo ka gore beele motho a go no tsamaya rapelela batho ba sepela a feleletse a fitlhile moki mo bomma bololo alright phate ya mogala ba re e beele ka molathoko nke re ko tše dintši re tlo boela go yona e nyaka nako ke bona o ka re ka tle ra fetša tše ding le sa di bolele re swerie fela ke nyako gore le ba batle ba bolele ya o mongwe a ka thuša mama ka moo
batabela mo lokisitse le kopelwana le la number 3 go bolela mang kgaitsedi ya ka thobela ka pitšentše kgolo ke dumeše ntate moremi ke dumeše ntate kakapa le bašomo mmogo ka yena le batheetši kua gae nna ke lekgarebe le e leng gore ke belego ke nnoši ka gešo ke belegong ke nnoši ka gešo papa ka le yena be le phejane ka ga gabo go ile go reagala gore mmaka a bajwe ka 2016 mmaka o ile a bajwa go bajweng ga ka moka be le motho e leng gore ba ntšha madi ka legano ke no mojiša mara a etswa madi ka legano mmaka a hlokofala go feta ngwaga go thoma papa go bajwa ka o ka papa le gona ke thušana le bana ba gešo bana ba boramogolo le ba bang ba ba seng gona papa le yena a ntšhia papa a re go ntšhia a gwaya go riega gore ke hlabiše batswadi ka hlabiša batswadi ka morago go hlabiša batswadi dilo tša ka senke di sepela gabotse di ile ja šašarakana ba re mma monyanyo ga o tsebe bjala ke tsebe gore gona mo santše ke rie jwang ga go le so ka ona monyanyo ene ka ga bopapa mahu a ntse a šalana morago motho a hlokofala ndoši re sa re go hlokofetše oke re sa kgomotše re lla gape e no ba mahu a tšwela pele a šalana morago ene ba re go ne le rumo le ba le berekileng ka kwa ga bopapa gore mahu a ntse a se ka fela no tšwela pele ditlogolo ka moka santše di berekiwe ka baka la ona moleko wa lerumo leo ene gape gore re tle mo ke taba ya motswalola ka kwa mathomong o ronyo ko lata magolo khukhu a rena ka mokgwa wa gage wa semoya re le ditlogolo ka moka re ile ra tswa re ya go nyakišiša ka tabe yena a seng ka tsamaya le rena ge re boa go re fihla kua ba re boditše ba ra wa mogala jo o šo yena o nyoko tšeo mara ge le ya go motšea santše le nyakišišeng gabotse ka re ge motho le motšea santše le motšee ka mokgwa wa semolao ka re a ka tla le go batša wa kgwetša lehlagela ke dilo tše ding le sa di tsebeng ene godimo ga mo a nyakang go motšea o nyako motšiša ka kua ga bopapa ka kua ga bopapa ba beile wa mafelelo nna ke nna be ke šetše ka kua o nrakile yena ka kua ga bopapa a ke bolela so lapa ke maropi ke tswile ka kua ga bopapa ka re ke rakilwe ene ba re mogala jo o santše le motšeng ka mokgwa wa gabotse wa tshwanelo ge re boa re mmoditše rawa re tswile re le ditlogolo ba re boditše gore mogala jo o nyako tšeiwa mara o nyako tšeiwa ka mokgwa wa semolao yena o a nganga ke motho eng gore yena o nyako motšea nnoši a mo tliše ka kua ga bopapa ene re sa tsebeng gore a motšeang o motšea ka mokgwa mohutamang rena re tlo tlhagela ke eng ka morago ga go motšea bjale ditlogolo a re dumelelane le yona tabeo re nyako gore a e tsamaiše ka mokgwa semolao re tsebe gore ka nnete mogala jo wa tšeiwa magato a ntshenang re tšea masoaso re koile tlhahlo ka nnete gore tlhahlo ke yona ya nnete ya malebanang bjale yena ke motho e leng gore o a gapeletša o nyako motšea ande ke ne le ngwananyana o ne o ketima le moki a dule ka gae be e le lethwini ke motho e leng go wa tlhehla ka gae a dule o ne o thoma ka 2017 a e ya bašimanyaneng a sa robale ka gae ke ketimišana le yena re išana di-social working a sa dule ka gae ke no ketimišana le yena a sa nyako ya sekolong a dula malapeng a batho ge ke re ke a nyakišiša ngwane o be e le lethwinse ba re thwinse la gage a la robala santše le roba dišiwe emapele ge o nyakišiša ba re ngwano o ile ba le lethwene le robeetše ngwano le gale ke bana baka bole nkane o re ge ke nyakišiša o ka re ga o tsebe taba ya bothwene bo ke no re ge ke tsamaya mo tseleng ke no kgona kopana le motho a mpotse gore o ile ba le lethwene ene lethwene leo a la robala ka nnete ka ya go e nyakišiša tabeng ka kgwetša le gore ka nnete tshwantšhitse ba re a la robala santše le roba dišiwe ke tlano fela ke tlalletša mo ke tlalletšang alright go no mongwe a tlalletšang ene gape ye nngwe ngwanola wa re kgadija ka gore o nyako goroga gona ka kua ga bopapa a nyakang go goroga a ke tsebe ngaka ke ile ke mmotša ke re ngaka gago e ka gore ngaka gage e hlokofetše mara o nyako goroga ka kua ga bopapa bjale a ke tsebe re kgopela tlhafo le gona moo
ke mang o la kwa mathomong mo la nrekile ka kwa lapeng jalo o a boa o nyako go roga gona ka kwa ga bopapa jalo re nyako go gopela tlhatlho gona mo godimo ga tabe gore re ka e bereka jwang ge taba e le sowe ka re lapa ke marope go njela ke bolela so le tswaletšwe o mo rakile mama awa nna tša go raka motho a ke ditsebe nna ngwano o tlile ka kua ga bopapage tšatši la lehu la papage a tlileng tšatši la lehu la papage mokgekolo mmaka o ba sa phela mokgekolo ga a ba sa phela ba ile ba kwana gore bona e le bona mokgekolo a le gona e le yena e le ka gagabo ka fale ba re sekgie se sa motsola ba se fa ngwane a šhala ka mo lapeng nampile mokgekolo a bontšha gore ena jale ge le fa ngwane o sekgie se a šhala ka mo lapeng nampile mokgekolo yena a se pela ke re lehu le a robalele le a dulelwa lehu le dulela ke beng ba lona kere ge ke tlhokofaletšwe batho ba bagolo ba šala le nna nka se šale ke nnoši and then ngwano le gore a tswe ngwanong ke be mmagwe ba montšhitše mokgekolo mmaka a sa phela ke yana a laetse morwa ya re batho ba o ba nyakele stand cause malomaka o ba ne problem ntate moremi ya gore ge re bolela nae dilo di senyega e re bolela nae re botsa gore motse wa e swalo wa bolena kwa ga motsuge sorry ke bolela maina batho malomaka o ba ne bothata e le bothata jwa gore ge re malome lapa le a senyega meboto ya wa go sala a go ngwako mo ka mo re bolelang ga go sale selo go no ba thuru mo fela a re botsa re motse wa e swalo wa bolena a bolele fane eo ya bogo jwa gago so ke a bommago okay ke mo ka napile mokgekolo a mmotša a re o nyakele batho ba stene malome a senke a senyaka o ganne a re awa mosadi a ka senyake stene o tlo o boela ga gabo le nna ke ka gešo go fitlhelela ge malome a tlhokofala ge mmago ngwane a tlhokofala bana ba baetla ba tlorela tata go bona ba re nyakele stene stene seo ba senyaketse ke tata go nna bile le go gotse ba re go tsebe moo ga re se tsebe stene seo ke bona sesi ka molao wa gana moruti tshobela ka pitšente golo le bolela le ledi ya moima thobela ke nna go tlhalosa taba ya stene ra ngwane a yo nyaka stene o ba felegeitše nna ko nyaka stene ka mošate ra ngwane o ile a fihla ka mošate a tlhalosa gore o kgopela gore ba mo segele stene mošate wa re bo wena re moima re ka se kgone go go segela stene o le wa mafelelo lapa lela la mokgekolo le ya kae na ra ngwane a re a ba fetola re nna le kgaetšedi yaka re a ngangana so ke bona gore ge nka hwa bana ba ka ba tlo šala ba phaparega kgaetšedi ya ge mmago ke bolela ka mošate ke le ka mošate ba ka ihlatsa ba išitše nna ba sa ya go nyakela bona stene ba felegeditše nna so a re ga fitlha ba lokiša dilo tša ka kwa a ba kgopela re ke kgopela gore le ntshegeleng stene bona ba ra ba mo fetola ba mmotša ba re aowa re go fa stene jwang mola le gore wena wa mafelelo lapa le lalaledia le o šala le manna then ra ngwana ra ba fetola re ka kua gae re a ngangana and ke tšhaba gore ge nna nka hwa ngwana wa ka ba tlo šala ba le strateng and o ba sa tsebe selo ge ra ngwana re ka stene ke nna be ke le ka mošate be ke le nna ke go rekang stene ka tšatši leo so ba nyaka motswadi ka na ke sane batswadi ka tšea ra ngwane ka le ra ngwane so ra ngwane ke tšatši la kgopetšeng stene and taba ya ka ga magolo e kuša bohloko ka baka la gore ngwana a se a šala re ke a šala ka molapeng after lehu lela la rangwane ba dutse fase bona le family ya ke rena be re le bana ka nako ba dutse fase ba ra ba bolela ba re bolela ka molapeng go tlo dira bang ba re aowa ra ga di ba le gona ne ba ra a go nka se motse o šatla te tlhasetša ba re aowa o tla šala tibora ka nke ka gaga o tla re ga go dile le yena a bona plan ro nyakela lapa le ngwetši ya lapa a šala ka molapeng lapa se ka šala le tšhimile mabone nete tibora o šetse ka kwa gae nakonyaneo then ke go tlo thoma ditshele tse dintse dintšintšintšintšintši ditshele tše ntši tša go reng tša mohutama ore go bile ditshele tše dintšhi ntate ka kapa mo e leng gore go jwa mo mošate go be go iwa le bo dikhoto gore mang a swariša mang a baka eng go bolela nnete raga dirapa le laole ke lapa la gage cause le go khoto ge go iwa khoto go ntšhitše ba mmotšišitše ntho e wana gore na stand number mang ke sa mang a re ke sa gago stand number mang ke sa mang ke sa gešo mara bale go bile tlhakatlhakano go bolela nnete e tabeng ya ka lapeng ya gore ngwana a šala ka lapeng a sanka go ba bonolo for rena re le di-family because a ke re kwa mafelelo papa go be le wa mafelelo so stene se papa go bantse a senyakile o senyakile a sa phela ka na tšatši le ba ntshege ba nkirela stene go tšea re o rile gare ga a bolela sware gona ke tlo go fa sona mara lapa le le di tlo šala le lerope so stene sewe
gore a boele a ye ka steneng ngwane ebile ga go šetse go luiwa mo go jewa dikgotho go jewa kae ke kgopela go botsiša ee mmago ngwane o le monyetše ba montšhaitše magadi alright ke ngwane o ke eng le lena o nna ke nna wa ramogolo wa gaga ena kwa rangwane yaga alright rakgadi ka kua mathomong ke ke ngwana ragadi a rena nke e fetole kole ke eng le lena ngwano o ntate kakapa moroko Thobela. na o bona dilo tše ntšhi kgaitsedi tama motho o ke eng le wena o o dibora dibora Eh. ke ngwana malome re a leboga mara nkase e bea ka mokgong ya ko e bea rakgadi okay ngwana ke ngwana malome aka wa bona nna ka gore nna ke dutse ke dula ka ga magolo aka a ke re la kwa ke re nna be ke sene tate a ke re tate mma ka ebele tate ile mmereko magolo wa ka be ke mmitša mma ke dula ka ga mokgekolo mara a ke nyako o tsena dilong tše ntšhintšhin ga botse tumo ya ka lehono be ke dio duma gore moroka le re tlhatlheng mo tabeng ya mogala jwe kgaitsedi yaka a re go botse ne ene re go lemoše nto nngwe ya gore ga gone ka mokgwa wo re ka reng ge re le thuša ra le thuša go goma mo lena lenyakang re tlo le thuša gore gore re tle re ege ka godimo re e tlogele medu ya bothata bo e sa le gona yo no tswela pele ya tlhola bothata gape so re gopela gore o se kwa re metela gore re go thuše go tloga kae go fitlha kae mo rena re bonang o ka re mo le gona go a tshwanela gore re tsene re gopela gore o re dumelele re tsene ene ke kgatla ke ge o re ngwanola ke ngwana a malomago mara ke kwile o ka re bo o nyaka go nabanaba ka kore o nyaka go justifya something gore ke ngwana malomago mara 1 2 3 nke o e nabiša ka botse e tlhake alright nna mo la tabeng ya ngwano la ke tseba ile ngwana malome cause ge ngwana o la ba etla go bega taba ya gage be ke le gona ka gae go tlile malome a ge le magolo go mmago ene taba ya gore malome o nyakile stene e be stene sa mathomo se ngwana o a dulang ka go sona se stene sa mathomo sa malome o ile a nyaka stene a thota ba mo fa masenke ka mo gae le diphatlho a ya dula mo steneng le mmago ngwane a boa kua steneng a paletšwe a boa ka gae a se rekiša stene sela nna re fitlha ba re boditse gore malome a lena o tswele ka molapeng o tswele o ile akile setene ra botšhara rena jale malome go sepe ebile ditla bantse mokgekolo a mpotsa malome o ba le gone ke re pele malome go sepela mokgekolo o tlo šala le mang ga re o tla šala le abuti yago o ria jwang malome o mofile wena abuti wa gago malome o tsere maseng ka gage le dilo tša gagwe o sepetse o ile mo steneng malome o tso o boa steneng o buile a boa gape ke be ke fele ke le mthoneng gore ke rata go etela mokgekolo ka gore ke be ke phirane ke tseba e le mmaka nampile malome ra mmotšha re ebele malome maseng ka le stene sela o re ke se rekišitše ke reng ka boso a se rekišang ke boretse o abuti yago a ya dule kua wena o boa ka gae ba fitlhile kua ba tlašane le o nna ke reng ke tswa go motšea ka kua lapeng ka re tla ka mo malome tla o dule le rena o tswe ka mo tlogele o lasbone le mosadi ya gage o tlo o dule le rena ka malome o ba dula le mosadi ya gage ka gae ge re mmotša re malome a ka a tsa gore ba leiwang tate ka kapa e be e le motho o la e le gore a ka le lotlhantšha a ba ka no rane le lena a le botša re sesi gane batho ba le ga le batšhabena and then ga ne le batho bale a ba botša re sesi o so ke ne ke botša morwedi ya go metlhe ke re tatago wa motseba o be le phiri ya mokoka mebedi nna be re se re mo lemogile be re sa nyako o tlhore nthatheira taba tša gage wa e bona ene le taba ya ngwanoki ya gore ngwane go riaga jwang mmaka o dithoela ya ga mo a romile ke kgaetsedi ya go a re ya go butšha batho ba le ke kgopela bana ba fitlhile kua ga bo ngwane ba morela ba re go nyaka ngwane o ke kgomo tše pedi o nyale ngwana le mmago wa nkwankere ene ka kua di-social workeng ka kua gona ka kua ga borena go ne faele e ngwadileng ke magolo a ngwane gore ba ga moima ba utswitse bana baka ene nna tšeo a ke ditsene ke taba tša batho ba babedi nka se ditsena a re se ka tsena mo go tsona ee ge le be le ya dikgotho le ya mešate ka mokgo kgaitsedi ya ka bolelang ka gona go be go bakiwa eng okay gore go iwa dikgotho ntate ka kapa motho o a rerwa motho a sepudi a keng ngwana a nkere o ba tlile tšatši la lehu a tlile tšatši la lehu ba morera ba re wene re go fa sekšhiri go šia ka mo ke di-family tša ga moima ba se ba bolela le babo mmago ngwane a ke re mmago ngwane ba montšheditše magadi mapele family tša ga moima tša bommago ke tsona tše di fileng ngwane o skin ba se ba bolela le mang le ba gabo ngwane ba bommage a ke re ngwane o tlile ka lehu ke ra gore nna le ntlhatlheng gona moge ke tswele tseleng ngwano
before papa ge le mmage ba sa phela o be a sa dule ka moki o be a dula kae o tlile ka jela lehu o be a dula ka maybe a re no re ba dula ka bo mmaga re tlo and then ka nako ya lehu a boa and then ga a boa family ya re sekhia se fiwe yena ka baka la gore go swana le gore ke ka gagabo ka mokare ke lapa la tataga okay ke nyaka gore re kitime ka bla re tle re mo go abuti ke monna re se ra mo tshediša matlho thata ka gore ke nagana gore tše dingwe o a di tseba tše dingwe ga a di tsebe Napile wena o bile le bothata ba gore ke gona a etla ebile ba mo fa sekhia sa gore a tla dule ka mo go ba bothata ebile ntate ka kapa nna ebile le mo o dilong tšeo be ke se gona langwa le ka lehula malome nna be ke se gona kgaitsedi wa tsere ke nyaka mmo go tseba gore ga botse ge le be le kitima le mešate le dikgoto le be le baka eng go be go bakiwa stene go be go bakiwa wo go be go bakiwa eng wa tseba gore ba e mošate mogekolo o ile mošate ka baka la gore ka kua mogekolo batho ba ka lehula malome be ba no ba noši ba ithakololetse le bana ba ba bo malome ba ithakololetse o re ena ga a tsena o no tsena a goja sa fase e biditswe eng a se nka bona le setopo sa gaetsedi yago sa fase le ambulance ka lehula malome a se nke ba re ragadisuki gaetsedi yago a tsebe le gore go riegileng o tlhapisitse ke mang and then nna ka re ao yena taba tse ge di le ka mogo ya mošate o botse kgotse gore ka moswane kana mmago ba sa pele aowa ba se gona mmago o tlhokofetse pele and then malome ba dula le mang a dula nnoši and then o ile ga a tlhokofala a bona ke mang ke baagelane o a gana iša ka mo tshobela ke boe gape rangwane ba dula nnoši a lwala kere go lwaleng ga rangwane ke ile ka gara gadi rena be re sa tsebe rangwane wa lwala go tlile motho a tsena ka gae a re lejutse ka mo rangwana lena o robetse fase langwa ka founela morwedi gage ka mmotsa ka re ba rangwane a tsoga ga botse ke kgopela o thaiše mmerekong re kopaneng ka moganyaka ke sa ya garagadi ke theogile ka garagadi ka ke garagadi ke founetse motswala ragadi ka re ke a tseba gore ka moswane e ka se ba nnete kere ka mmotsa ka re ke tseleng motswala ke motswala bo papa ka gabotse founetse magophene ka re ke tseleng ke ya kae ka moganyaka ka mara ko feta ka garagadi ke botsa ragadi motho o tlile ka mogae a rra ngwana rena o robetse fase ke ile ka mogae ka garagadi ke swere founu ke be ke bola le magophene a ka itoropa founu eo ke rile ke botsa ragadi ba rra ngwane o robetse fase o wa lwala ene o ga moga lwalang ka gona motho a tlhalosang ka gona mo a lwa le gabotse mothong then ragadi o lamphetola re samaya le mmona le tla re ga le tla mpotsa ga hwile ke mantšu a ragadi le ge eno ba re mmagophene ga gona mo ba ka ntlhatsa be ke swere founu re tsamaile re okile ragadi ba le gona moroi ja ge na tla la ka moganyaka le bana ba gage ke bona ba ya up and down le rena mehle foro ke tsoga ke apea dibijana ke ya bana ba mang ba oki go ba moroi diage ba moroi ja ba rangwane bana ba ga ba shime tlogolo tša rangwane iya okay ra be re mo founetse le ena o dula Pitori a be ena e thwala e tla tlo bona sello se re sellelang le wa robetseng ka January ngwana ragadi o gaetsedi ya gage o ba mekamekana le rena ga rangwana a lwala re tsena dipetlele re ya molemo a kere rangwane ga a tlo tlhokofala ke tlo mmona ile le hone bošego ba gona ke fitla ga ke tsoga mmele ka se gabotse kere mo bona ebile ke founa tibere ka moswane nka se kgone go fitla ka moganyaka mmele ka ga go a botse fru ka masa ke tsoša ke abuti wa mo gaufi le gae ba ile gore ba fela ba ya abuti ka ba ile ka bua fela mo hlola le ena a ntsoša re mo kae na kere ke ka moraowa gape re founetse ambulance le hone gona go kgatlhiše ka mogae ga ke etswa ke tsole ke bana ba le ke ba founetseng ke ba botsa re ba rangwane wa robetse fase ka mona ke ba founetse ka kwa moganya ke ba re bitsa o tseba re sa ne motho rena phetse rena ditlogolo ke rena basadi ba ntse le bagekolo ba ntse ke re ao ka moganya ke ba re bitsa malome le thona go ke abuta ka go fetseng ka tshuni ka accident ke re gona ka kwa mara ba re ga mogahla o no lla and then abuta ka next door o founetse ambulance ke napile mo le ke tsole ke sa tlhapa ke nnaola ke ra di phone ke a tsamaya ke phone na ngwana rangwane yaka ba ra mogolo ka mo tlhokofetse le yena unfortunately ke re Pinki botsa ragadi gore ke ya ka moganya ke ba rangwane a tsoga gabotse Pinki ile ka ragadi a senke a tla Pinki a ba theo ga re shala morago ka nako a re shala morago unfortunately rangwane re emetse ambulance ya setle
ra nyaka dikolo ra se di hwetse ka nako rena ba leshe re tshogile re morwala ka griva yola kwa re re moisa ka tleliniking yana ke gaufi ra ngwana re fitla mo gate-ing ra be re mmona gore aowa mo gape bela a re tlo saga ke batho a re sa isha selo mo re yang gona mo a tsara mogolo ba re gopela le motšheng le mmeng ka ngakong a boela ka ngakong ba rile go bona gore ra ngwana o timile be re ne le kgaitsedi ya gage ba re ne selwana kgaitsedi ya wa robetseng ka January a re molukileng ka January le bona ra ngwana o tlhokofetse ra founela pinki mo kae na a ra o sese ke be ke theoga ke re ke leshala morago ra re goma o ye ka ga ragadi o botse ragadi taba jela be re mmile tša tsona aowa go padile ragadi re maemetse ya go ragadi o fihle go ne safa se fela a se nnete ragadi ka gare ga tiragalo ye ya malwetse ka moka le ya fase le godimo le begela ragadi rangwane a be a tlhokofala o se se ba le kae a ke rena re botse ragadi ke nkwa le ka ngwana ga ke bonang ke ba ba mmoditse ke ra gore mara o be a le gona gae o dula ke gopela feleletša stantsene ganong o dula ga gage Lufanteng mara ka ga ragadi re tswa ka ga ragadi straight ke tlhatse sho le yena ke mo founetse straight ke le ka ga ragadi o mo ko le ragadi ga bankaraba ke morwa ragadi mangabe o go kwele ke sogana le ke morwa ragadi wa mafelelo wa bo okay then ragadi re mo emetse ka moganya ka ke ra mo emela papa ra mo emela ebile morwage o re molukile January a ba ra wa se ga sa tle gape gore di ka seeme ka yena ba le ga motho re ka se motsentse ka fridge re mo emetse ragadi o la fihla ba gekolo ba tsana le magolo a rena kereke ba agishana ba ile ba bona ga mogore ema ba tlile ka gae ga ba fihla re bana ba mo imagante gore re bona le ema le ka be ba tseba rra ngwana wa lwala ra be re ba hlalosetša ragadi a fihla sware pukwana tlase ya mmušara a re nna yena ke tlo no le fa lepokisi a ke bolele ka motho ke bolela ka ragadi yaka a re gotsa re le bana re gakanegile a seng ka fihla a butša re bana baka le re le bone jwa mo ga tsa re mogolo ba le gona a seng ka re butša seno o no re a fihla re nna yena ke tlo le fa lepokisi ga mogola be le fea le ngarana ka gona le ithwešene be le itholeng right e lokile isha ka mo pele re ya ka kwa go abuti kgaitsedi yaka ka gare ga leema la bolwetse ba malomago up until a hlokofala go ne le mo e leng gore o ile wa tsena gona jwale ka setlogolo go swana le bona ga ba ema o bona bolwetse ba rangwane go fitlhela a hlokofala date ka kapa nna malome ke founetse ke kgaitsedi yaka o a mpotsa re kua gae ba re malome wa bajo malome o tlhakatlhakane gomme ba re mmago ore gona ka mokgwa ba bolelang nna ke tlogile kua ke dula Lufanteng ke tlogile kua go nna ka gae ka fihla ka butša mmaka ka re gane bo go riega jwa a re nna ke seke lapile ngwana ka moya ka o lapile wa nkwankere malome ga ba phela be ba re nna ke a moloya jalo gone wa bajwa nna ke no gore ba bone gore ba dia jwang ka re a wa sese e rie re tsamaile le mmaka re theogile re fihlile ka kua ga mokgekolo a re fihla ka mokgekolo re kgoditse malome a dutse so a kokobane a re sa dutse go tsene ngwana o a se re le botlela kwa re ke le botlela la taelo so pula yana nna malome be ke motšhaba be ke se ke motšhaba nna malome be ke motšhaba malome polase o ba betha ga malome ba betha ka molapeng a re betha go thoma ka malome o mogolo fitlha ka mafelelo so ke sa dutse mola sese ke yana ba mokgonang le sese ya go tsene nae ba šalane morago ba tsena ka kamore kwa re pula ile a tshaka-tshaka ba tsena ka kamore ma boletse a ba le ka kua kamore a ke se gore ba boletseng o le papage mmaka le malome lona tšatši la nako a sa bajo ba re biditše napila wa tšatši le gore gomile o re o motsiša re go reng a ke se gore ba boletse jwang ke motho le kgaetse diage kandi yena o ba mokgone be re o a re ga a kwatile a itea mmagola ge re biditše mmaka re yaka kua a re fitlha mmaka ke yena ba kgona go mkhula down a re moima gore ke nyako o kwešiša gore tseleng ya a kere o mokwele tlhaloso ya oki o tlhalosa dikgato ka kgato gore go thoma mo go fitlha ka nako a lehu tsela ya gago wena ge o bo o e tsamaya go thuša malome ya go tseleng ya bolwetse ebile e kaakang wa bona nna relationship ka le malome ntate ka kapa e be e seo ya kore be re no kwana mara be e seo ya gore ba re nna dilo tše ntšhi ka ga ya ba mpotse go ra gore leeto le ba ba le tsamaileng ka nako ya bolwetse ba malome go fitlhela a tlhokofala wena ga wa e tsamaya le bona nna dilo tše ntšhi a ke di ke ya go leboga abuti tsena ngwanešu o re fe se o se tsebang ka botlalo ya ke tlo le tamiša ka moka ga lenankere ya ke Ishmael ke moima nna se ke tlang go rata go se bolela mo kore ke theeleditše ke ya kwa eopša mongwe mo ke tšhabela ke ditaba
ntate ka kapa go bolela nnete a ke tsebe motlho mo ke tlabe ke tsweletse leng gore bjang motsolo wa kua ga borena o senya ke sesi wa rena ke ena a nnoši a yang kua nna re ya kua rena ka moka as ditlogolo tša ledia re traya go ka tsoša yona metse eo ba bolelang ka yona go duatše okay e no be e le gore yena o na le di-crushes tša bo ba korela ke batswadi ba rena ge ba elwa kwa morago go a re le yena swantse gore le yena a lwele mmage diotšetše ba dileng kwa morago ge ke tlo tsena e ya malome ao taba tše ke tše ntšhi gore ke theditše mo tsebja ke tsena ke tlo dikgodu ka di bolelana e ke tlo tsena ya papago mamaka o bile wrong o la le yena o bile wrong nna be ke le ka makgoeng ge bampotsa gore gape monna maloma go a tsoga gabotse ka re molato ba ra ba ke tsena gore gang so nna ke tlogile ka marathana ka koloi ka tloga gona kua ke fitlhile ka mo gae ga costa re ke mo tšee ke mo ise sepetleleng sa kgorobolastar ba mo treata kwa sepetleleng ka be ka mmuša ka gae nna ka boela morago makgoeng e šaile a robala ge nna ke šino sepela and then ke kena gape go e nngwe gape ya like ye ya badimo ye date ka kapa a ke kwešiše le gone jwatše ebile a ka tswe ke kwešiša ka gobane badimo go ya ka mokgwa nna ke gotšeng ka gona nna ke gotše ka fase ga mokgekolo o ba bolelang ka yena a ka goša yes wa reša a tsera goša ke papa gorena nna ke gotše ke dula ka mo ga mokgekolong so go nbaletša gore ba re go nyakega gore re o lata motho re mo tliše ka ga mokgekolola a zanka re ga le motho a e ganneng tate ka kapa e upia re rile re kgopela dilo di sepele a re kopaneng ka moka ga rena re le bana ba ga moima re sepedišeng dilo tše ka tshepedišo e tlang go bonagala kane ka moswane ke a sepela moko e le gore o nyadišitše papage ba ra se a di a monyanya le rena re otlha ba dipudi ba ra se ra phasa ke ra go ya ka mokgonna ke bonang ka gona so nna ka thera ya gore ke mo eletša gore a re kopaneng re le bana ba ga kore ditlogolo tša ledi ya ka moka ga tsone re kopane le nne o mo re a shota a ba gona ba bangwe ke nara motlhongo nto ke bola le bona be batla e nokeletša ba e dira and then yena o nyaka go ne le ba a ba nyakang a ke tsona motlhongo ba ba nyakang ke ba mo kwešišang gore jwang mara ge re tlo bolela dilo taba tša sesotho a gone motho ba re go o a o monyakane ka sespedi ene o sa monyakeng badimo ba nyaka roma yena mola go ya dilo tšeo so yena o bile le bothata jo mokhutong la e bone go a tla mo tabeng ya go išana ka mošate gape ge ba tlo išana ka mošate be ke le ka makgoeng a ke tsebe selo ke no founela gore gape ba re lenyakega ka mošate ke re bomang ba re lene ke re ao ko mošate re rileng gane ba ra gape go ne le diphapano godimo ga sese ya go le ngwana malomago ngwana maloma ka manka ba mbotsa ke tlile ba sa tsebe gore ke tla gona ka mokgwa ke tlile tshwane le gole ka le gole le yone be ke sa etsebe mare ke tlile ke itla ke kwa lata ka di-last minutes ka gape jao ere ke no tla ka a ke re nto ke kgale ka mokgwa ke kwa gore e be e rerile gore swantse re kopane kamo mara nna senke bampotsa re tla ka la bokae so ka kapa thušo re a e nyaka ene e ntši mara ka mokgwa e setlang go sepela ka gona ga e tlo re berekela re le ditlogolo tša ga moima ka gobane ka mo ditlogolong tša bagoima go na le bašiminyana mara se se ka bašiminyana mo go yena e sengwe se re le ba bannyane re bana nna ke na le 53 years mara ke sa bitšwa gore ke nna ngwana which means ge ke bolela ga go nto e ka e kogalang go bole se se ka o baka motsa ka moganyaka ga mokgekolo o re bolelang ka yena wa o nyaka mara o ne motsa ka Louffontein o nyaka motse wa ka kua rest in peace ka gae le ge le re a o nyake kore a ka se go botse o do bona ka ditiro gore motho wa lwa wa e bona re ibentete ka kapa jale o bona gore ngwe kose ge dilo di tsamaya ka mokgo ta sware re dule metlhe o ka re re a ngapana a re kwane gantene ge go ne le bothata genke sa le ra mmitša meeting gona kwa moganyaka kgoši a ile a re tsamayang ka gae leng go boledišana ge re fitlha o tsamaile akere ra re meeting gape ge re boa seng ka etla ke ge rena re yang
re le sora re ne bana a re tsweng re go kwa gore na ga botse go riega jwang ka tabatse ba re go motho ba re o re tle ka re motliše ka gae tate ka kapa nna ke e tsebang ya motho go tla ka gae a ke e tsebe ga botse ke tseba ya magolo a ka sebele ga mama ka gore o re ga se ya robala ke tsebang but yena wa e gana yena ye iphasang ke ya gage ya gore yena a gorogele ka kua moganyaka mare ya gore magolo a ga a se ya robala a se yona mo go yena entane go kwagetse gore swantse re rie 1 2 3 gore mogokolo la kgone robala ke nnete go mo jeng ka go ja so leswika la gage le wele ka kua le re rekile gore re le bua ba le butse mare le wele go ne dutse mo tšentšhe leswika leo le rekile ke nna o le butse ntle le go boleišana le nna yena gape o ntšitše teiti kankane kore a ke re nna ke makgweng ore o mpoditše gabotse o mpoditše ka go tlhalose o mpoditše ke re ka re ne ke tlo tla mare no a ke ne nako a ke ne chance go ka tla ke tla re ge ke re chance ka tla ga ntane ra ria teiti ya gore re bule maswika ao yena ntšha teiti nna ke makgweng ke go ba re gape re bula maswika ka gageno nna ebile a sky because of ke bone ka re go ra re nna a ke bohlokwa mo ka mogae nto golo ke gopela mo go kgaetšedi ya rena a re le so re madi a mateng wa e bona ga a ka re swara ka mokgoo a re treata ka mokgoo re madi ba teng re bana ba gabo ka moka ga rena a se lebelele gore o mmage le mmage be ba elwa nna ka kapa mmago le mama ka be ba sa kwane mara a sanke ka tlogela mmago because of dintwa tša bona a se tšaka ke tša bona ba le babedi a senke ka dišhala morago wa e bona so gome bole nto e leng gola mo gome bole ga botse ka mo go ne dilo tšengwe tšentši wa kwa motse re bolela ka dilo tše tša metsi re bolela ka dilo tša mabitla kore e ba diphaphano dingwe tšentšintšintšintši mara solution a re kere ka boka gore re gantse ka gore ge kgaetšedi ke re e sego kere re a re phetenso yena wa gana o nyaka se se tlang via yena ke nto e phasang mo go yena a ke sona lang kwešišang so nto ngwe lengwe yena e bolelang go ra gore ke yona e nkwešišang botlhoko ke last born go ra re le nna gomebatše ke na le mosadi le ngwana go ra gore le nna o etsege ke tlhokofetse ba tlo ba raka ka kwa gae a kere ba rakileo o ebile a se ngwana mmago bona so nna ke tlhokofala ba tlo raka ba re tsamayang motho a beng a tliše ka molemo mo le mo ileng tsamayang nko re ka mo go abuti ka mo a latlhele hlware le gonyana abuti ditaba di boletswišidiwe nke re no kwa ka molomo wa gago o se kwa tla re go fihla kua gae wa re nna lenkwele a senke ke no bolela selo ka re be ke sa tsamaišane le tšela le a tseba re ke ema le lena re nyaka re ge ba lehloya ba lehloye ka moka ga lena ge ba le rata ba le rateng ka moka ga lena nke o no re godimo ga tše di boletsweng nke o no re botša gore na wena o tsebang a o tsebeng o nagana gore go ka diragalang gore le kgoneng go hwetša thušo thobela tsobela le kae ba teeletše le batho go ba ba leng kgausi le rena nna ke nna gift nna dilo tse ke di bona nna ke sa le monnyane ene a ke ne mosadi a ke ne ngwana ene dilo tse di reang modi a montši ko dinkweša botlhoko ene kore ke sa tlile gola ke sa tlile gore ke tlo fitlha o re nka se fitlhe mengwaga eo ene kore le go bele ke a dipotšiša ke be ke dula le master no ke dula ka makoko master ke mang ke eng le wena ke mamaka okay ke dula ka makoko no ga makoko steneng se sebe sona se le reng a gone sa mundu okay o dula ka ga kokwago ga bo mmago wae o dula kowe a go dule motho all right ena nkele ke motho magweng nkere ola ka moganyang ke go kwaletše ene nna ke nna mogolo wa mathoma wa tamarese ene ja cause gore nka se ke tlogela motse wa kwala nna ke sa le gone ke sa phela ene jalo gomele ke ntse ke dutse go no riega dilo tše ntšhi ene dilo tše di riegang kore dilo jaaka di no kwalega ke no tuputiša re gano gae jalo ke no tla ke tuša gore ke no tlame at least ke kgone go bona plane ke eng go riegang kana go ya ka wena mengwaga ye o šetšeng o le mo go yona go ntlwa le ge re bolela soki o bona le go tseba mmago jwa le ka motho wa mohutamang mmaka ka motho mošapo mareno wa ntho tše di mokgopišitše
moya go ba go jo yeah and sometimes ge dilo di riega mo gatlhong a gage kore ntoe kone kore o ne o bolalena go ba go botsone kore go mothetše mara go no tse dingwe ankere wa tse gore go le motho kgone go bona gore tseone tse dingwe ka se di thetše go ntse o golo wa kgone go bona gore go no tse dingwe swantse gore o be le kelelo gago o te bone ka matlho a gore o nto e le so e phediwa so and o e boneng e o šhaediwa tse gore o godile wa bona gore e ke o šhaedile gale gale ke a leboga. alright le tlile mo pitšeng tše kgolo bagešo le nyaka thušo o emetše letsogo wara okay o gogenyana gannyana ke nyaka go tlaleletša e nngwe šetate ka kapa okay la mmala ngwaneleng ka mo ke last born ke first born ka gagabo ke ngwana nnoši ee ke ngwanyana ke mosadi ke se ke ngwanyana ke a moroga sorry ke garebe sesi wa ka o ntšhitše mantšwa gore a se ngwana wa malome yaka mantšwa re a tseba le gore malome a se a nyala re a tseba unfortunately ka pa ntate ka kapa lengwalo la go nyala la mmago le tatago modimo o rile metlhole ebile a mabedi le lengwe maloba e ke phuta malomaka a butiaka ke le kry-ile ke le tšere ke ile na le kwa petrol fela e ke fita kwa kere ke a le searcha gone ba tšege ke ikwa ba re go tliwa mo a ka tsana ke le beile kae ke sentse re ke le bea di-proof mo ke le bontšhele ke re lengwalo šele ngwalo a tla ka kwa moganyaka ka gore o ka re o sokotse ka kwa go a moswanela ke ka gagabo swantse re a dule tša gore ke ngwana ngwanyana ke ga papage ke ga bopapage ke last born papage wa e bona ene ke tle ka mo go o se a se bolelang nka se sengangiše ke se ka mokgwena a bonang ka gona kere mara nnete kore ke nyako go botsa o botsitše potsišo ngwe tate ka kapa e right so ke nyakta sa e bona ke kgopetse o bolela gape so ga le re tlo dula ka kwa gagešo o kgopetse nna a ke mosebešo re iša ditulo le fantene a re ankele ke nyako dula ka gae ka re wa ula go dula ka gae na a re ena a kgone masten a ke re o mmitša masten ee a re ene le masten a di kgonane so kore no ga a rialo a ke tsebe gore moebe go riegileng sa moe kae mo e rua ba kgonana gone bjale ga a šala nkgopele go dula kwa gae o ba sa kgone a mo kgone warra ke ra warra ka mo gift nke o ganetše kapa o dumelelane le malomago mo tabeng ya gore o mo kgopetse go dula ga kokwa ga gabo ka baka la gore wena le master le sa kgonane ešo tse gore nna mogolo wa ke ena ga botseng ka go botsa nnetene a ke rate o bolela ene a ke kgone o balabala jale gift mo re tlo lokisa ene ke no raya gore ke no ba ke no go tlhalosetša bo ka nna gore ke jwang kore nna ga botse tlhawaka ga ke rate o nganga ga ke rate o baka onkwešiše kgone tse dingwe nna nako nngwe ke nyako no phela ke titirelela dilo tse gobane ke a tse gore ke a phela ke ne matsego aka a re kwane a kere kua o dulang gona ke ga bommago o ne ga geno o boletše le mange we ya go dula kua ke boletše le mogolo waka wa mo fa mabaka a mohuta mang a gore wa e o nyaka go dula kua ka nore ke nyako no dula kua senke bolela ka mokgwa o mogolo waka o a re reše re a leboga bagešo le tlile mo pitšeng tša kgolo le nyaka thušo ene ge re nyaka thušo nnete e ya phološa nnete e dira gore motho a hwetše thušo ya nnete ka gore ge re nyaka thušo mara re keketa ditaba re bolela maaka moroka o tlo le thuša godimo ga maaka ka taelo tša maaka di ka se le thuše latlela boala re le pitšeng tše kgolo re ya jwa le moremi o paletšwe e le gore moremi a palelwa moremi o le thušitše godimo ga thušo e lena be le inyaka ka baka la gore e se ya nnete ya se leberekele lene mathata le hlokofallwa thata lene mathata a malapa lene mathata a go se kwane a ke thome ka go bolela ka ya mmangwana mmago kae o tlhokofetše le mmoloke between yena le papa go tlhokofetše mampele le mmoloketše kae a moloketše ga bomma ka rra ga dibila ra a ne go bona lehuka kwa magae yaka ga bopapa be le ditshele ka re le ge ke tlhabiša batswadi ra ga dibila ra a go tlo ba monyanye ka kua mara nna ke no ria ka re bana ba boramogolo be ba nthegile mara yena o ile a khansela difamily ka moka
a ra ke ne ko bona motho ka kwa gamba ke rile modiro family se gona go no ba ola lola. All right. E ya kwala. Batswadi ge re le bana re gola batswadi ba rena ba elwa le ba ga bona ene gore re be bana ke a tseba re go bohloko gore batho ba bangwe ba hlakishe mmago go ya ka mokgwa yena go hlalosetšang go a baba mara ke nyaka go no le lemoša le batho ka moka ba ba theleditšeng gore go tsena dintwa tša batswadi o tlo o šala makeng ka lebaka la gore batswadi ba lwa ge ba fetša ba swarelana kapa ba hlokofala ba elwa. Ke nyaka go bolela nnete ye ba bangwe ba ka senya ke ba sa e rateng. Se se ka moki e ka no be e le motho wa dipono, e le motho wa moya, e le motho wa go kry-a ditaba mo a sepelang, mara ditaba ge o di hwetša e se tša ka lapeng la gago o gapeletšega go bitša batho ka moka ga bona ba di ba amang, and then la dula fase la kwana ka tsela e tee ya go lokiša taba ye e leng gore e ama batho ka moka. Ge e le ya ka lapeng la gage kapa e le ya ka lapeng la gago o ka no e handla o nnoši a gone motho a ka tleng a go botšiša dipotšišo, mara ge re thopa re bolela ka taba ya koko tate mogolo tate mme re bolela ka motho e leng gore a swaga go nnoši kwa batho, ene o gapeletša gore batho ka moka ga bona ba ba leng ka mo fase ga maikarabelo a mothowe e be karolo ya tsamaišo ka moka ga yona. Then ge ke theleditše mo dilo ka moka ga tsona le ka mokgwa yena a bolelang se se ke mmušanoši, ene go ba mmušanoši ga gage go ne le batho ba bangwe moroka ke basadi ba belegwe ka character ya bonna. Batho ba mohuto o ba bona ka eng ke basadi ba tletše maikarabelo a taolo mo go bona, kore ba nyaka go laola le banna, ba nyaka go laola le basadi, ba nyaka go laola batho ba ka moka, of which go le motho wa mme maemo a taolo a gago a limited because of go ne banna mo ba e leng gore le ge re ka bolela ra kwana mara mafelelong ke bona ba swantše matšee dipheto tša kgoro. Number 2, sesi ntwe e leng mo go yena o inyantše letsweleng, gobane ge o ekwa go hlaloswa ka mmage wa kwa gore mmage e be e le mmušanoši le kgaetšedi ka lapeng la batswadi ba gage, ene nto nngwe le ye nngwe a e dira ka tsela ya gage. Gopola gore mmala wa kgomo o gola namaneng, ping ge ere pinyana ge ere ping e kwele ping e kgolo, sese o tšere motswadi ka moka ga yena a motšea a mmea ka mogare ga gage, ene dilong tše dintšhi ba be ba berekišana le mmage. So dilo tše dintšhi ke tša morago, le ge re ka di šala morago di ka se re thuše ka selo. Le gapeletšega go kwana dilong tše dintšhi tše e leng gore di le nyaka ka moka le rata le sa rate. Moroka gantši ge re le di-meeting o tla kwa ge re sa kwane ka taba ba re a re vouteng, ba ba reng ye ke bomang, ba ba reng ye ke bomang, and then ge re ka kry-a rena re reng so re le ba bannyane re feleletša re gapeletšega gore re joine ba le because of ke ba bantšhi. Mara sesi ke kwa o ka re yena ge a tšere sephetho a gatile fase, o gata fase a sa kgathale gore na ke batho ba ba kae ba ba leng against le taba gage, ke ba ba kae ba ba dumellanang le yena, ene e tlo modia gore e be motho o mobi mafelelong, e tlo modia gore e be motho e leng gore batho ba bantši ba tlo mmona ka leihlo le e leng gore a ba swanela go mmona ka lona. Sa mathomo o rapetše go fitela a kry-a tlhahlo go tšwa go monga ditaba o a reng swantše a latiwe kae. Gopola gore moroka yena ga go ne bohlatse bo a ka botšeang a bobea mo pele ga batho ba ke gore ka nnete mogala bo o boletše le nna gore a re ba kwa ka yena, ene jwale potšišo ke gore ba
ba kgone go tseba le go netefatša gore ka nnete mogala bo o boletše le yena keng ke gore ba swantše ba tswe ba ye go batho ba go swana le bomoroka ba tswe ba ye go batho ba go bona ka mafatla ba bone ka ditaola ka dilo tše ka moka go fitlhela ebile le bona ba kgotsofala gore ya no tabe ke nnete ga ba swanela go ekwa ka yena a nnoši ene ge a bone taba kapa a tletše ke molaetša a se ka ba gapeletša gore ba go kgolwe ka no ba botša gore taba e tlile ke skete and then a kwe gore na bona ba kgotsofala ge ba sa kgotsofale re a tswa moroka go swara le wena go le ngaka ka kua ga moremi le ka ga nkadimeng go ne ba bangwe go bolela ba no re o wa ba jwa o a re tlo kwa ka yena wa ekwa and then wa kgonagala gore o re o le ngaka ka mogho le moremi o tsamaile ba ga moremi kapa le ba ga nkadimeng le go kwa ngaka ye nngwe gore ngaka ye nngwe e bona dilo ka tsela mohuta mang a se gore go le ngaka gore a re nto ka e botsang ba ga moremi ka botate mogolo wa bona ke nnete ga se gore go le ngaka gore nto ka e botsang ba ga nkadimeng ka bokoko wa bona gore a re ke nnete tše dingwe tša tsona di hloka go nyakišišwa and tabeng ya malome ya lena tatago le mosadi ya gage gore ba phedišana jwang kgaitšedi yaka e be e se taba ya mmago kapa e be se maikarabelo a mmago go tsena taba ya mmago o le papago ene e mpha gore le wena o e nametše ka baka la gore ge e ka ba o ne le go ntšha mantšu a gore o a se ngwana malomago mola ba ga bommage ba tlišitše molato malomago a o dumela goba malomago le ge e le gore ga a dumela mara o tsebile gore o ne le mosadi le ngwana then lena le tsena mo kae ga go ne ka mokgwa nka reng moroka ke dumetše ngwana gore ko waka ba gešo ba tšwela pele gore ga se waka ke bošaedi taba yeo kgaitšedi ya ka o ne bana o ne barwedi o ne barwa ke a dumela o tletle o ekwa bohloko kudu tšatši le lengwe di diagala ka molapeng la gago dilo tše di diagalang ko malapeng a mangwe nna ke no go eletša ke le kakapa tabeng ya mahu moroka gona o tlo le thwe ke department ya gage gore o ba roba tša jwang o le hlatla jwang gore go diregileng ka bona ke yena tabeng ya sedimo ya batho ba go tšeiwa kae ba go išiwa kae moroka o tlo le hlatla ke mmereko wa gage o tla be a sa thome ka lena ba ga moima o tlhoa di dira tabeng ya tlhatlho ya malapa ke nagana gore yeo ga e hloke ngaka ga e hloke moporofeta ka ga geno ge e se ka ga geno a se ga geno ga bommago a se ga geno ebile ka setsogile ebile ga geno ka ga gago as long as ka ga geno as long as o se last born e ka setsogile ebile ka ga geno gona re o swantse o feleletse o etswa o ya go nyaka pleke so ke kgopela gore lapa la ga bolena nke le tsweng ka molapeng la ga boo nke le tsweng 8888 gore ditshele di be go diagalang mosadi ya malome ya lena e be le motho wa mohuta mang a di ya kaya sepela ya kaya ya go dirang e be le tše di beng di dira ke yena ka thato ya gage go jwale o hlokofetše a ne nto a ka re botšang yona gore na wa ya be a dia jwalo mmago o hlokofetše ga go ne nto a ka re botšang yona gore yena le monna gage be ba phedišana jwang a kere so re kgopela gore mo tabeng tša batho ba bagolo ebile ba robetše fologang taba tšeo ka moka ga tšona le netefatšeng gore le thekga ngwano go tsoša lapa la mokgekolo ge lapa la ga buoki le ka se tsoge le sa tlo hlaka ka baka la gore mokgekolo le mogalakola ba tlo nyaka lapa la bona bo le tšea kae le sa ne chance ya gore wo o sa phela ene o swarišane le ba bangwe ba lena ge le tsoša lapa la le mothuša go tsoša lapa lela ga le die le yena favor le lena le titirela favor ka baka la gore go sa se batletle ba re ga bommago lena go nwa lešule o nyako go gorogela ka molalapeng lela la ga buo ke tshwanelo gore a gorogele ka molalapeng la ga buo ke ka baka la gore lapa la mmage ke la morwedi ga se le le swantšeng le a gorogele ka go lona nkano e bea jwalo jwale putšo ke gorena o gorogela ka lapeng la ga buo jwang a sa kwane le wo go ne le dilo tše dingwe magagešo re rata re sa rate ge re dipheta ra tshwantse re kwane mo go tsona ka mare ge re fetša o mongwe a ka no ya kua o mongwe a ya kua mara re dutse godimo ga tsona ra di tšela dipheto ra kwana godimo ga tsona ka moka ga tsona ke taelo ya batho ka moka so sese ke kgopela re o lokiše pelo a gago
ke a tseba gore o ka no be o sa kwane le se ke se bolelang mara ke kgopela fela gore o lokiše pelo ya gago taba tša batho ba ba tlhokofetseng ba be ba baka tša bona tšwa go tsona taba ya gore mmago o go boditše gore ga a fihla kua o kry-ile go le jwang kua ke mabarebare a ke rona bo se gona e tswa go ona ke ona a diang gore o re go lebelela batho ba lebelele ka matlho a seng right ka dilo tše e leng gore o bo se gona ga o di tsebe go ne le dilo tše dintšhi tše e leng gore mmago o go boditše tsona ka family tša gago tše dintši tša tsona a ka no ba go botša dinnete tše dingwe a ba go botša maaka mara ke kgopela gore o tswalele chapter ewe ya bophelo ba mmago ya bophelo ba bommago le ka mokgwa a beng a phedišana ka gona le batho ba gago o e tswalele o swarišane le magageno go lokiša ditaba tša lena ka moka ga tsona gore malapa a lena a kgone go sepela gabotse maphelo a lena a kgone go sepela gabotse ke lebogeng ya kokošile o emiša letsogo ke a lebogang tate Kakapa ke leboga Maele mara Maele ke a lebogang taba o e bjang a enya ke rule e straight e gona ka mokgo santse re be ka gona ene tabe bohloko mo go nna go dilo tse ka moka di bolelwang mo a gone nnete fe a gone nnete procedure e ka moka o e bolelang ya gore nke be ke tšere bana bešo ke e sepetse ka moka a gone mo ke seng ka tsena ke šala ke tlo fihla mo go lena ke tsebile gore mo go lena a gone pharela banneng ka sefarelo ke sepetse ke tswa go bo gone mogadi ba mmaka o mogolo wa moga tša maloma ka o mathomo ke tlo thoma ka go yena ka ya ka go ba ke bana ba malomo a bo 5 ba e leng gore mma go bona o ile a nyalwa a tla ka mohlobolo ka roma a buta ka go bona gore a ba bitse re kgopela meeting ke sa tlo ba botsa gore ke nyako riang re tlo kgopela meeting re tle re rishane ka tabe a gone nto ke seng ka idira tšeo di bolelang ka moka ene tabeng ya go loga batswadi ba rena nna ge ke tlhalefa bana ba ke ba bannyane ka moka ke ba belege ka magetla ka ba ntate Kakapa a se gore ke ba nyatsa ke re ke bana ba godile ke bona gantse ba nthega gone buane a ke sane batswadi a ke sane bo malome a ke ne seo batswadi ba rena nna a sa ka balwa nix a sa ka ba emelana se bo moga tša malomaka le bommaka ande nna ke goletse ka tlase ga bomaga tša malomaka ke gopole ke bolelanabo re bolelelana seo kere re botsana digana go fela a ke gore a ke e tsebe phoso eo nna phoso e mpabišang pele ko gone buale gore ke be ke fetse ke fitlhile mo ke fabiša ke tabe ya gore batho ba re ile go boa mošate re ya go botsa kgoši gore go diegileng gore egele kgoši a re botsa re ka sela baka lapa la mokgekolo le ditlogolo ka moka lapa leo ka moka ke la bolena and then dilo tša badimadi la dingwalatša re fihlile ka ga mokgekolo a re yang go boela morago le boledišaneng gore le diaiwang ka tabse re fihlile ka ga mokgekolo re boletse ge re boletse ba ile ba re go iwa ga moremi nakola ba ile ba re ba tlo ya ka two ba letetse oke ga e tswa mmerekong ka re ka two nna ngwana ka ke motse ya kgeretša fast3 mo ke bobotlaneng ga gone motho a ka tantšhalang lena tsamayang letle le mpotsa gore sepediwa ba tsamaile le a buta ka o mogolo a se batla ga moremi ba tswa mo ba tswang ba tswa ba botsa ditaba ka moka ntate Kakapa gore ke tla mo ke bone gore batho ba nole ba re ba nyakišiša go tloga ka 2023 go fitlhela le go bua le ba nole ba re ba nyakišiša a gone procedure ke seng ka e sepelane and ke tša gore mangolwa le mang ke di bolediša ke ge bana ba bolela ke gata godimo ga stebe sa bona nna ke tsebe selo le bo moga tša maloma ka gone nka re ke dikamre ka renga bebas wena a seng kono nne go bona mara mmago o e dirile kapa bona dingwetši tša ka mo di dirile go mmago ke bolediša ke gore kgaetšedi ya ka moke ga a ba le ka mošata ile o nyaka stan malomago papago o kgopetse stan ka mošate ba re ge ba mmotša le ba ka re kgaetšedi ya go a ira mmago kgaetšedi ya ge a ira mmago ga ba bone dilo ka leihlo le le tee o tshoga fela gore ge go ka diagala gore a hlokofale bana ba ge ba tlo hlokala gae wa ikwa jwale ntwe e beng e thuša malome yago o ikwele e tsweletše ka mo gore le yena o bona o kare wena ge yena a ka hlokofala mosadi ya gagwe o tla etla rakwa ka baka la gore wena o mmaka dilo ka moka o baka lapa la kokwago o baka lapa la geno o a laola le ge ba e le monna le ka mokgwa a re ke ne 50 something go wena e sa le ngwana ge wena o boletše o feditše alright a re direng so koko tlo ba taelo ka re a re direng so koko ngaka ke ne badimo bona ke na gore o thaswitse o lela nnete aowa manna o ngaka gone jwale koko aowa a se ka fetse gone jwale mo sedimong weng o moporofeta ya nka no re ke moporofeta ka ne ka sekereke gona ke phethile ene bile gore ke swere ke tsona tse tša Sesotho ka sekereke o gorogetše kae ke gorogetše ka gagešo ka ka gageng ga mmaka alright ke kwele ba re o nyaka go gorogela ga gabuo
ka ga mokgekong gone jalo o nyako go gorogela ga boo ke gore e le gore ke nyaka tlhatlho ntate moremi ke nyako go tlhatlha go ekwa ke go botsiša so gone jale gabotse o nyaka go gorogela ga boo ga botse gone jalo gore ke ye ka ga magolo ake ke gapeletsa ke yena tabe wa mokgalajwe a ke gane gone jale wena o nyaka go gorogela ga bosesi ka mo ga mokgekong alright sesi o re o dirile lenyalo o nyadišitše batswadi ba gagwe le a le tseba nyalo le lenyalo le ba tlile ka gae batla ba re botsa ntate ka kapa ba nkgwetsa ke ne le mokgekong moroka ba tlile ka gae batla ba re botsa nkgwetsa ke ne mokgekong lenyalo leo ba le bolelang le bona ba be ba se gona ba wa bona dilo tse ka kua ga geso ke tse ntšhi bane ke marerankodi le bona ba ka bo bona be ba se gona ba tlile ba rometse mokgekolo mongwe a ne le bana ba bo malome ba tlo mmotsa gore ka dikari ya monyanya ka kua gae nna ka baka la go bona tlhakatlhakano le go loišana mo kgi ga bona ke ba re senya e saga ke ba retse ka ra ke le botseng a re tsweleng ka ntle before tlo dia monyanya ebile ka kua lape go ne le sese bo malome ba babedi ba tlhokofetse lapa la se la tlintshiwa a re yeng go tlintsha lapa lela ke jona bobuli ba ka jo a re tlintsheng lapa la re tsweleng ka ntle re gong gore ga botse tlhakatlhakano e direng gore mogekolo a tla le irele jalo a lokologile ke rela re lenyalo le wa la le tseba koko ba tlile ba re botsa alright mara nna a se raya alright a ke nyako go bolela maaka nna mama go aya le ena a se aya alright mabaka gore le seke la ya ebile taba gore ba re wena o bule ao a ke re gong jale ke re šetse ke no e bontšha gong jalo ka reng ke dictator nna mabaka ebile gore mogekolo o ile a re nna ke ba eleditse gore a re tsweleng ka ntle ke rela gore ke nyaka re beng mo lenyalong re fete ke nyako le fa maele nako a rena ke nyana ke nyaka go tseba rena lenyalo le mabaka a gore le seke la ya ebile eng ba re go nyala mama go nyala ngwanabo a seka ya lenyalong la ngwanabo ke tše ntšhi mara potšišoši ke e tee lenyalo le moroka ba tlile ba re botsa teiti mogekolo a re ka kua lapeng go sa le le leswiswi la kgaetšeditse ka tša go tlhokofala wa nkwankere a re tle re tileng ka tabe ya leswiswi re be re tsweleng ka ntle re bone tlhakatlhakano e leng ka molape re tle re kgone go ria monyanya ka moka re lokologile re thabile bana ba ba raowa eo a e gona eo nna monyanya o re a o ria wa feta a ko go thuše mmagona gore a re lepaletse ke go ya ka re be ba ria lenyalo ka lapeng le le neng leswiswi alright lenyalo le ne mengwage mekae le fetile nna ke tsore ke lane ebile ka nebe ke se gona alright le ile la ya go tloša leswiswi leo o tla ya le mang o tla ria ke re bolela ka lona metlhe re tshwara methini metlhe mara go direga okay ala ba thuša le karanta awa nna ebile ke tla idira le mama go ga ba thuša karanta a ba se gona le go ba gona alright ba nyadišitše ke bomang bana ba nna ke se alright bana ba koko ba dirile lenyalo la bona ba re a la amogelega akere ke nyaka re lokišeng dilo tše bohloko why badimo ba ka se amogele lenyalo badimo ba amogela lenyalo jwang batho ba ba phelang ba ba swanetšeng go sepediša lenyalo ka bo bona ba sa le amogele ke kwešiša gore koko go hlatswa lapa e ka sebe ntho e leng gore e ka napa e le tshwenya mo e leng gore lenyalo le ka thibelega go njwe le koko go loso o moporofeta nka tla go wena ke le moremi ka re ke nyaka go nyala ka kua gae ba gana ba re lapa a la hlatswa ene ntwa go hlatswa lapa ke nto re ka e dirang ka 5 minutes or 20 minutes re tla be re feditše ge e le re nyaka pudi re ka no reka pudi go njole ngwano o rile lenyalo bona phošo e ka kang mama go a sie lenyalong la ngwana gabo lenyalo la mmago ngwano mabaka gore badimo ba seke ba la amogela kore ngwetši ya bona e kae re ka senyale ngwetši e boloketšwe ga gabo yona ga gabo ge re fetša go nyala ngwetši re santse re late ngwetši ele e tlo lata ke bomang ka gore batho ba ba swanetšeng go tla ka mogae ba tle ba phethe morero wa go lata ngwetši a ba gona ba dutše wa bona ke bolela ka phoso mathomo before re ka re tlo lata mogala bo le bolelang ka yena wa kua moragorago
a re lokišeng phoso tša rena go thoma mo rena re phelang go ya kua re ya go fitlhelela moo ba rileng diphoso gona ba morago ka re ka re o thoma kua re tlo re sa thoma kua mahu a bantši a tšwela pele ka ke no ba ke nyakono go bontšha phoso wa mathomo lapa la bongwane o le phušugile badimo ba swanetše ba le tshwenye papa go ngwano a ka no ba ba itia batho mara jwale go fitlhile nako a re o nyetše mosadi mohu le ga a ka robala nyadiša ke bana lenyalo leo badimo ba la amogela ene ge bana ba ka se be gona ka molalapeng le tlo sokola lena ditlogolo le ditlogolo khukhu gobane badimo ba tlo botšiša gore ngwane o kae pampiri ya magadi ebile a e sa bereka go reilwe lenyalo le ge ba ka se be gona lenyalo le dirilwe ge e le ramogolo ba le gona le ragadi ya kgoro ba le gona ke lenyalo le dirilwe o santše a tšhentšhe sefane and then a boele ga gabo and then rakgadi re moeletše tabeng ya bongaka ba gage gore o nyaka gore a gorogele ka ga mokgekolo go gorogela ka ga mokgekolo mmagwa ga a nyalwa a senkantšhetšwa alright a kere koko mmago ga a se a nyalwa a buti o kgona go aga motse a gela mmage a bega lapa la mmage ga a fetša go bega lapa la mmage wena go goroga ntho o ka e dirang ke gore o tlo gatiše merwalo e fete e ye ga geno o tla le mongaka gago la tsena la gatiša merwalo ra botša badimo ra re ngwane o ne ga gabo morwa o nyaketše mmage motse o agetše mmage motse o begile ke bo malome ba e leng gore ke ba ga bo mmago and then merwalo ya gago ya feta ya ga geno le ntompa ya mo go swanetšeng gonfa le one ngwana wa lesogana šo a ka agela mmage motse gobane re ka se kgone go pakelelana ka gare ga lapa le le teng malome a ka tla tsoša lapa le la re ngwano ke motlogolo ke motse wa gabo ka mo motsoko wa gage ngwano and then a nyala mosadi a nyalela lapeng la gabo mmage so ntwa ye ke ka mokgwa e leng ka gona koko ya le diba ene le bušetša morago ene e ria gore dilo tša lena di senyegele go feta gobane re lebeletše ntwa mare batho ba hwa ka mo ene ge o ka lebelela a go kgonagala a se gantši ge batho ba ka re ge ba swanetše go hlokofala ka moka ba tšwa madi go no motee mo familing o tšwa go ria letšwa la madi go no motee mo familing go ile gore go hlokofetše mohu mo gongwe a ka ba hlabile kgogo a ria letšwa go ba hlabile pudi a ria letšwa go ba hlabile nku a ria letšwa ditopo ka moka di ka se tšwe madi topo tša lena ka moka kore di tšwa mokola buang ene ba bang ba tšwa madi before ba hlokofala ba bang ba thula ke dikoloi ene wa bona koko bothata bo bogolo ke gore mo go wena badimo ba go file bongaka ke wena santšeng o lokiše gore ene o ka se kgone gore go ilokiša o sa kwane le yone o ka se kgone go lokiša bana ba phatlaletše ba bitše ba bie fase o ba kgobokantše ge ba re motswadi ba ra wena o tlogile o bolaela gore batho ba fedile ene a gone motho o mongwe a ka go gorošang ntle le ba gobane ba be ba swantše ba tle ba go goroše ba bantši ba robetše ene o abuti o hloka gore a kwane le ba gobane le a bona gore ka kua gabo le na le saka le aswa batho ba sepela ene a gone gore malapa a bakgalabe a ka tla tsoga lena a se a tsoga gonjwa le mogalabo le nyakang go molata le motšišang ka mo lapeng la gabo o sesi ke botšišitše potšišo ka re pele o lata mogalabe o swanetše o tsebe gore mogalabo ke mang o belege ke mang mosadi ya gage ke mang go bana ba mmage ke ngwana bokae ge o ka se tsebe dilo tšeo o ka se ye ene o nonnoši dilo tše o ka se di dire ge re ka thoma ra bolela ka tate re thoma go bolela ka motho e leng gore before a latiwa go nyakega gore go dudiwe fase re boledišane ka yena and then re tsebe gore ge re molata jwang a e sa le taba ya motho o motee mogalabo wa gago goba ngwana wa gago le yena o ka se morere o nnoši gobane ge re lata motho go nyakega malome age go nyakega rakgadi age ge e le gore papa ge ba nyetše mosadi o go nyakega ba ga rakgadi
ene ge e le gore motho o ba se a nyala re nyaka ba ga botate mogolo le ba ga bokoko ga di swantse phele e le gona ka gare ga tsela tša go lata motho so wo ke mogala bo mongwe mogolo kudu le tlo molata le tlo mmea ka mola le tlo fela le go feta gobane le tlabe le mmeile lapeng le le wrong santse pele le molata mogala bo le ye go nyakišiša ka makofane Bakersford ke a go tseba ka kua dithabeng ka kua skela tšhaba go tsamaya le ye go nyakišiša taba ye go kgoro yela ya batho ba ga makofane rena re le ba ga makofane a ke re le re ba tšwa Bakersford ene le boletse gore batho ba wa se ba ga moima fane ya ga moima e no tla mo tseleng ya bophelo so tšeo re tlo di confirma ka morago ntwe rena re swantšeng re dira a re direng ntwe re e tsebang ya mathomo ke go tsoša lapa la bommago go nne le ngwano a le so papa ga ka no ba nyakile Stan a go ne phejane e ka thothang lapa la batswadi ntle le tumello ya batswadi ba gaga ene le gona dilo tše dingwe koko ke nyaka go no le botša nnete nna ke le so ge ke thotha motse wa tate le mme nna le ba ga bo mosadi ya ka re ka se o bege motsong batho ba ba ileng ba begela papa le mme motse ke bona ba nyakegang go tla go bega lapa leo a ke re tate ko o tekagetše motse wa gage nna ke phejane mo go bana ba masogana ngwanaka a ka se tšee motsola wa tate a se wa ka le nna motsola ge e le re o nyako tšea motsola tate o re a re santse a bitše batho ba ba kgoretšeng tate motse so pele re ka lata badimo a re nyakišišeng gore badimo ba borena ba ya go dula lefelong le e leng la maleba na le boletše polelong la re lesuka le wele wa tsore batho ba bantši masuka bo bona gae wa ba no tšea ra wišitše ke dikgomo lesuka a le nowa ge motho wa bolokwa ba kgona mmeela lesuka le lengwe le lennyane la dula mengwaga mare o makale o ye go reka lesuka le le botse le legolo o le bee sa le tsoge le phatlaletše lesuka ge le phatlalla le re gone le ntwa mo kgorong ke ge e le gore mokgekolo go ba mokgalabe o re nkane le ka agela nna ntlo e botse lena la palla ko go tekagela metse e mebotse mo le dutšing le ra rena ke dule buang mo ke leng gona ntlong ye botse lena metseng ya lena le dutše le elwa ebile le go batšana tane o phiatla suka le le šwallana mo fase tane ke sešupo sa go bontšha gore motho ga a robala ge motho o mo diretše lesuika o swanetše a tle go wena a fetša go fe mahlatse gobane lesuka le a tura ke tšhelete ene segopotšo ke taba e botse gore lebitla le seke la timelela so go bea segopotšo go medimo ya geno medimo e ka se bone phošo e tlo bona nto botse fela ge e le re le rena re phela ka lerato le kwano le nnete so mogala bo a re mogane thomang pele ka botate mogolo wago ka bokokwago ka malapa a bolene go ntse le mamago o ne motse mara wa ga bo a o gona ene go ntse le wena badimo ba otla wena nto e diragala mo ragadi badimo ba gotla ba go bapadiša that's why o gapeletša gore motse o la santse o tsoga nnete a o kreye motho e leng gore a ka go fa maela gore tsoša motse ola wa kokwa go buang motse wa kokwago wena le ge o ka bangaka o ka se o tsoše wa o dulela gore o be le bophelo ka lapeng la gago o tlo o be le bophelo ke ge motse ola go o ka tsoga bana ba batla ka mola ba go tša mollo badimo ba re ga ba ya ka mola ba kry-a bana o tlo bona lo tša gago tša sedimo di tlo sepela gabotse mara ge e le maropi ya lesola le tlo ba le bothata kotsi ye nngwe ya maropi ke le ka kry-a ile gore gone masea a boloketšweng ka mola motsola o phatlaletše bana ba ke ba tenyaketše Stan potšišo kore mo Staneng ba dutšeng yo ba gamang so se ye ke ya lenyalo e bonolo batho ba ba ganneng go tla ka lenyalo la papago ba swanetše ba tle ba re botse gore why and then ke tle ke ba fe maele ragadi ga ile gore o robetše riang jwala le ye go phophotha go badimo ba bolena gore go riegetše phoso ya gore go reilwe lenyalo ba bangwe ba sa nyake
and then le bolelela ba bommago le yeng go tšea mmago a tla bolokwe sebogadi ba gage dipoloko a di swane ba moremi ba phutha ka mogo ba phuthang ba gešo ba ga moima ba phutha ka mogo ba phuthang so a tlogeng ka kua tle kgorong ya ga moima gobane kgadi ka se ga borena ge ka nyalwa ga e dule ga gabo yona ya dula gabo yona gona kua mmago a dutseng ga gabo go a go tsoga tlakatlakano ngwe kgolo godimo ga ditlogolo batho dingwetši di ka sepela bana ba ka feleletša ile gore ba nyalwa ebile ba boela morago ba buša ke mmago a nyaka go tswa ka kua e bogadi ba gage koko o nyaka go goroga kere o ngaka kere alright ge o thwasa o ba boditše ba bokgadida ke moditse wa tseba ga go nento a sa itsebeng wa bona monno ga go nento a sa itsebeng nkane a ka thinta tlhogo ga kaka a bona monno ntate morena ke gopela go tsena ga go nento a sa itsebeng thobela wa galabe ke gopola ka la mathomo ga ya o thaswe gabedi but nna a ke tsebe selo la mathomo ga ya go thaswa e ke tšhaiša ke no ke ra kwa gae go na le batho sort of ba kereke so nna ke re be ke lo mogolo mara ke sa le wa e bone so nna ka no kena ka gae kena ka moreng ka tswa ka e tsamaela a ke ra ke sona go riegang no go bua tse segale o tšo thaswa yena ka mokgwa e tlhalosang a re o tšo thaswa a re ke kae ka mo bopedi ka mo nna a se ampotša gape le gona dilo tše ka moka o dirile a na le mmage ba le babedi fela nna go a kgonega gore wena ntate moremi motho le le bana ba motho go ya go thaswa o seke wa laelwa santse o laello o rielwala o laelwa ke family ya geno family ya bommago kry-a bana ba mmago tanki jale nna a se ra molaelwa šwa ke mosebe ba le ba robetseng ba ka se e phetolele le bona se ba molaelela ba robetša kere ba ka se re ba ka se re aowa mara se se tšhang gore rena nna a se ka molaelela le nno ya gore jwa thasong ke ekole go botse ka ditshele gore o jwa thasong ya bobedi ya mathomela ke no e bona go ntse o ba thasa gaufi le gae samwe go mosadi o mongwe koko wa e dile thwasong le selalaela ntate moremi a go nento monno a sa itsebeng monno a go nento a sa itsebeng ane ebile monno o boletse ka founu a botsa mmagwe be go ne bo a butago a kere tšatši re tsamaya ke ne mmago le a butago a bolela gore ge mosese setara rena ba re o nyaka go thaswa ebile dio tša nyakang go diria ja badimo di tlo benefita yena nna dire ka se re gole ka selo a re le bana ba gago ba mo rekele pudi ba re pudi santse re reke ke dikgaetsedi jang a gone nto tše ka moka batho ba di bolela a gone nto a sa itsebeng go kgaetsedi jang ba ya ba ka no bolela bara ba tsebe selo mara o ke ya go nento a sa itsebeng ena go nento a tlo go tsoga e dumetse o tlo ga boletša a re yena o no dula re o lorile metlhe nna re dula re theetse yena re o lorile ke tla botsa bomanga ke rolo santse ke botse bana bešo nka e tsena o ka tsena sesteraka ke gopela gore mo bophelong wa gago ta tshwae moruti kakapare ge o ka ba le nnete dilo di tlo lokišiwa mara ge re ka sebe le nnete ka moka na re le morayo ga botsere go metse o theetse ke mafatshe ka moka but go sa bolele nnete o tsera go ra re a go le nte re e lokišang ka mogobe ande ka monte re tlo lokiša tate ka kapa a ke mosebe gore ke bolala go lešole a sanke ampotša selo le ba ile ra ke gore ba e fetolele mara ba tsebe ra seng ka mpotša selo o thasitswe ka re ke boditša mmaga entane e ya pudi ene ke go botse o ka se ere o ya thasong o boa wa re ba re nna ke go rekele pudi mara go ya swampotša ke gore ke la pudi le go swampotša go ya a ke re be ba santse ba go botse ba santse a tle a re ngwanešo nna gape jaaka shidi a re o kwe le wena o boele and then o bone le wena o bone gore na mo ke yang ke lefelo le e leng gore no wa le kgotsofalela na e feleletša go na le kgarebešhe ke a ba ga makofane kwa ga borena mokgekolo ba bolelang ka ena ke ragadi ya gage o rile ga ya go thaswa o tithwaela ya gona ka kua gagešo a botsa bona o boletse le family ya gabo pele bo bana ba gabo a kere ga a tsare wa tsamaya a ya ka kua re motswala nna ke re ke tlo le botsa gore ke sa ya bomalele ba nnyaka wa e bona le ge a ya go ya dio nto go lengwa benga e ria o be a roma mogalabe ga gare ya ba botse gore ke ya goroga a go le nto benga sa e ria vale o ke sesi wa ka a se mangwana ka ke sesi wa ka but a go le nto a ileng a mpotse so go motse go bona ka re nna le ena ga re kwana nna a ke kgone go kry ke šupa le motho ka menwana ke ne ipolelela ka tswa mogo ge ke bona re nto ka re ga o kwane le yona ke kgaogana le wena
alright then e nngwe je go mo le ka kapa ntate Moremi wa tseba re ke na le stand a tsebe o tswile ka gae a ka tswe ke itswane ke pisi ke a ria mara ena a tsebe gore ke tswele ka gae ka baka gore ke nte ke tlhaloseng kare nka se gone o šia mosadi ka kua ke hwile ke mo ka ba shela ba re mpie beng o beng o ne le yone šheletse tsamaeng wa tseba maileng tsamaya ene ka kua gape ke ka motseng wa ke last born ke ka ga gešo ke ga bo bona wa kwešiša ee so ga e tla o tla ka ga gabo go era gore o dia tše ena di nyakang ka mola ga gabo ene e ba botlhoko ntate Moremi o robetse go o re ko ntšha metsi o kone re motho o gaša jarata mohlomong a kere e tlabile ka ga gabo ena ande o mosadi o ka moke ka baka la go nyalwa a ko go botse ke sa tswa go lokiša engwe le kgono ngwetse e dutse ka gare ga lapa mosadi o khietse dintlo o spetse o ile ka gage ke no botsa ngwetse ela ka re bana ba mohu lankwa ke ga bolena ke re ka kua ba khietse mengwako ka ga bolena motho o ne nako ka khietse mo ba 2 years ka re tsa morobang loko tšena tsa morobang le tšhentšhe kua gating le tšhentšhe loko why mosadi ga a nyetswe ga re mo fe maatla a go laola lapa la gage jale ba ka lapa ka se le laole o swanetse gore ba mo tlhomphe ka lebaka la re le bona o tlo ba tlhompha ene ntwa go kuša botlhoko borakgadi ba ne bana ba basetsana ba e leng gore le bona ba tlo nyala ke di-last born banna ge ke ya ka gešo a ke fihle ka gešo ka tlhompho ka go tseba gore go ne ngwana motho a kere so go njwele ge monno a etswa ka gae badimo ba ka tla ba le botsiša go swana le papa go wa tswileng ka gae ba re lapa lela le tsoge le tlo ba botsa le re na lapa lela why monno a tswile ka gae koko ntate Moremi thobela nna ke tswile ka ga gešo a ke sa dula ka gae o ka se batlaiše wena nna gale ke tswile ka ga gešo ke ntšhitšo ebile ke be ke rilele kišo ke dula diaritekane tša ka diphile bana baka wa nkwankere ande ke dulang ka gaka ka gae ke iša ke gepe mokgekolo a dulang noši ande le gone jale ga go metse jwang ka sepalele ke go ya ka gae monna o kgone go fetša 5 years a sa tle gayo le gone buele o bolokile ba buta go a sepetša o ka mofounela re tlo dia jwang ka go reka putsanyana re tlhatswe motse wa re gane ka mogae le galela a re riselo motho a gone ntwa gae a e tsenang maloba ka dihula mmago ba bolela a re nna gape nna makgweng ke kgone reka nama 1.5 and le go ka mmitša mmago ba jutša ba tlhokofala senka e tla gae monno kore di-last bone tše tša borena tše ya ka go kokwa ka le ya ka mmaka ke re seporofeto se ile sa tswa sa re se se sentšeng lapa la mmago sa kokwa go se tlo senyala mmago di-last bone tše tša ka moga borena di no ba ka mokgomong kore mmago o kae gone jwane mmaka o robetse ore lapa la geno le šetse le mang le no šala le nnoši ke tswile mmaka a sa phela nna ka no rwala ka mmetse ka re ke a sepela alright lapa le šetse le nnoši mogala bo re o nyakile stene tate o tšhaba mama gore o nyake stene thobela a ntšhaba nthakile ke tswile a nthaba ke tswile šelele ke le ropisa le ke le yaga re agile 8 room le mokgekolo le samente sa 10 ranta a tsore ke bokae motho a gone ntwa e diang ka gagabo ntate Moremi ke itsene thobela se se reegang ka sese yaka le ka tsoge le sekgonne kana a gona le phoso e leng gore wa e amogela gore mo ke a shaetša re lokiše ditaba go moje ka mo le re filetse gore re te re lokiše wa e bona tša gore nna ke tša 5 years a ngwe kere ke kgopela re ge le fetša le botsiše ba a kere ke dula gae ke tla gae ba mpona gore tla ke kgolo tša 5 years ke sa tla gaena a e ntse story seo mosadi ya gago wa mo tseba a monyake batho mosadi wa nna be ke tsanang ka dishopong tate ka kapa ke Moremi ke bereka ke mo rekela diaparo ke mo rekelang mosadi ela family sa mo tsebe mosadi ela o ba re mmaka roba a itloga makgweng a itla go robala ka ga buo mmaka mpotsa re gape mogadi ba go wa tla mo mara o tla ka ga malobago le baagelane ba bolela ba re gape mogadi ba go robala ka ga buo mosadi ela ga gore moamogetse ka tlatse pedi ba no tla ba re tsoga diatleng batho re ba rata re ba tlhokomela ntate ka kapa ba no tlheba re gapa mogofi a gone nto nna gone nto riri motho a atle gaeo tate Moremi e tlo ba ka re ra tipeita nna le ena ne orai re ke mo fe chance thobela mosadi ba bolelang ka ena ba re o tloga makgweng a etla ka gae ke mogadi ba ka kere ke mo tsentse ka ra society tsaka o fologeleng gae ga etla gae gantši ke ga re tsamaya re ya go apea mahung kae
ga ke tsebe ya re Flora o tla ka gae a robala Alright. ka gae a seng ke a rata kgaitse dimpotse why ga a tlile a sa ye ka lapeng la mmatswalaga ke bogopela o e bušetse mo go kgaitseng so nna a ke tsebe mara ke tseba fela ya go tla ba re o tlile o etile ke tseba fela ga re ya o bona kgaitsedi yaka re tlo o aga legono se ke ra tšhaba go bolela a go kgona ga le re a ka tla ka ga geno a llela go wena wa bo wa moagiša la ria di-society a se go botse gore why a tšhaba go ya ka lapeng la mmatswale wa gage that's why ke ra ke tsebe go so o ba tšhaba ka ditomo wena be e sa go tlabe go setle ka garagadi ee a ke tsebe go setle ka garagadi bo o sa tlabe ke taba gore why ga a tlile gae a robala ka ga geno Flora a zang ka tla ga ya robala ka gae Flora go tleng ka gae ke ge me be re tsamaya ya di-society re ya go apea kae ka taxi re tšea mo re tsamaya ene ga a boa mo society o ba ya ka ragadi a batlela le merogo mo that's why ke re kgaitsedi yaka a ke go botse o botse mosadi wa tate a tle gae monna o goga ke mosadi ge mosadi a ka tla ka gae rakgadi le ena a mo amogela se motlaiši go ba le bophelo lapa la gabo le tlo tsoga mara ge mosadi o a kgona go tla gae a se ka ya lapeng la mmatswala gaga a tle ka ga geno go ne nto e sepelang ene a le re botse yona ande nna re tlo tso re lefe maele re ke gopela go e tsena ya a e gona ntho eo banna kore ke gopela gore a sa a ke tsebe anko ke e ba o ka re ke against my sister ene ga e so tate boremi thobela mosadi ola ke wa ka o nyetse ke nna ge a tloga Pretoria a e tla gae a ya ka taba tsa di-society ka ga ya ba gone motho o mmona jwang ena gore ga a tla ka ga gabo ka nka ga ya go motho ena o Louvanteni mosadi o gorogela ga malome yes ke a dumela mara ga ye ga malome a yeta o ke fetse ga ye ka ga malome a re ke a ya ke a maetong ba ya mantšhiboa ba tloga ba ile robala kae lehung kae kae wa e bona ene o ka se ke wa dula ka gabo monna ga segone tša gore ka ga ya gatle a se nnete a se nnete eo a se nnete eo e ke a e gana le nne o gen ke be go kgona bele ka mofounela motsoša o tla le araba ebile e tlo motšhoša ko go botlete ka gabo ragadi lapa la mmago le ya kgwa le bona le hwile le go jwala ka go le bona le hwile so wena bore monna wa boage ka gae a ke tsebe le gore o tswela ke re le sa gonna ke se tsebe na ke tsebe ga tšee a ke tsebe gore o tswetseng nna nthe tša re wena seso se ka tlo sa tla mo o kgone tša gago tša Louvanteni wa nkwankere nna be ke iša ke motswadi yaka di-toilete di wele dipudi di tsena ka jarateng mosadi motswadi yaka ke timiša dipudi metlheng ka se dule ke bona motswadi a ka sokola ntate moreng ke rekile terata ka gae ka thuša mma ka re kampela le bana ba baka ba ka bua ka tsoša toilete ka ba ka lata macomrate kua motseng ka re ya go riela mma ka toilet ba sepetse ba nthakile ka lapeng a buta ka go tlhokofala ke motlhalosa ke re ga poeni ba romile weni mo atla wa nthoga o nametse ngwaa ko mpitša ditswa moroto batho ba gae ba agelane ba theeditše mara ke šetse le mma go lena ke mofepa wa nkwankere so vale ragadimpotse nako a nyala bolo gona twi o nyaditše ke nna ka ba ka founela bo maloma ka ba ga moima ba sa ba tsebeng yena ka re ta le nyadišeng kgaetsedi a ka šika mo ke bobotlane ba tla ba theoga ba mošetša dikgomo a gone nto ke sa ba riele nna bana bele nnate ge o ne madi a maseseng madi a maseseng o ne bana ba bakae ye o ne bana ba bakae mosadi ya gage o mogoditše ka ngwane o mo teng o ne le ba bangwe moremi a re kwaneng batswadi wa tseba ke nyaka goreng ragadi wa tseba gore mo go bana ba tate go ne le kgonagalwa gore go be le o motee o e leng gore o rielelwa ka wena and then go tlo diragalang go bana ba tate mara moroka before o tswela pele a ke kgotsofatse ke karabo ya sesu o botšiša ke mosadi motho o botšiša yena gore ba ne bana ba ba kae le mosadi ya gage o ikole gore o reng o mo hweditše ka ngwane o motee go ra gore o nyaka gore a buti ane ngwana le mosadi ya gage go ra gore o nyaka gore a buti ane ngwana kwa mosadi ya gage ke bošaedi ba le ka mokgwa sorry ke kgopela tshwarela ntate kaka tate mogolo le segofaditšwe ka bana ba bakae ka gare ga lenyalo le mokgekolo wa geno ke na le ngwalo moiwane ka ntle ke na le ngwalo moiwane ko go kwele alright ragadi monna ga a nyala mosadi le ngwana kwa gage ngwanong a ke re ngwana o mmitša re papa ka setšo re rerile taba ngwana e a rerwa le mola lengwalong la magadi le a bolela gore
ke go nyala le bana bao ke gore a re ke fihla gae ko ba tšhentšha difane ke baka a kere jwale ke nyaka go tseba gore koko ngwetšie wena o dutse le yona nako e kae ka kua gae so nako e telele re maamogetse ngwana modimo a rata re rekela dikorosa re gore o tšhentšhitša e tla kae o tlhane go setšekeng gore wena le yena le ya kwana be re kwana ke ra gore go njwa le ya kwana a gone jwale gona a ke nyako bolela maaka le lwetšeng ene a re kopane na re bonane sebakwa ebile a ke tsebe a kore a ke tsebe ke tla gorela ka reng a ke tsebe a ke ke mmona kere ke no kwa ba re ba tlile a le ga malome mma ka sa phele ba re tlile o gomile ga malome wena o kwa mang ke kwa mogekolo mmago ba go tlhalosetsa taba je ntšhine a ke re be ba itla ka mogwena ba re kgopela morogo re kgopela morogo gore re motlelele morogo mara a ke re ke mmaka bathong ke kgopela go itsena o tla itsena ka morago tate ka kapa mo re ka se fetse re boela morago re a fata re a khupetša gape ra dira nto e leng gona ke gore mosadi o ba bolelang ka ena go le go botša nnete o phuthile mosola wa trokasa mosadi o phuthile mme motswadi wa ka a buša phutha ena a buta ka o mogola maloba ga o sebe ke go feta go ke tša morago re phuthile a buta o mongwe a kere ge monna mosadi le babedi so gore gape nna dilo tša di-society a se nna mosadi le ge mohlongwe nka mfa tšhelete ya go patela mara nna a ke kenelele kudu mo tšhabeng tseo go kenelela mang mosadi that's why nkwa ke ntšhantšula gore o phuthile lapa la ga moima le go botse ke proud ka yena ge nke be se ka yena batho ba ba robetseng ba bararo ba nke be re jere nto ra phutha so ra khupetša ka moleteng ya be tšhaile ko go botse se sengwe gape go na le tse ke sa mangedi kwa ne e no re a ke ne taba le tsona a ke re ga o sampotse straight gore wa ntšhaba ke dumela ka mokgona pelong yaka go kwagala gore tate ka kapa a melwela moremi ge ke tlo dira ke dirile le re keng funeral go na le ko gae bere ke patela funeral la yena ga a fetša o re nna mmaka o tipolokeng nna go a re be ke sa patele selo bo patelang funeral cover ke la ke mmušara so mmušara o a bolelang ka one go mba tša re go yena o išitše a boiteage ka mowe o mo išitše jwang mmušara e se wa gage ka mmušara kwaka ande nna mongwe wa mmušara a ke sa o patela mmušara after 3 months wa lapsa ke ra ka mokgonne ke tsebaga wa lapsa so nna be ke na le ngwaga ke setse ke sa o patela so yena le mongwe wa mmušara ba kwane ba le ba babedi ba tšea abuti ya ka ba miša mmušareng wa bona ge ba fetša ba nyaka gore nna ke tle ke tšee maikarabelo a go boloka ke mmušara owe nna e leng gore a ke sa o patela wa e bone nna ka re aowa ye nka se e kgone nto nna nka e dirang ke ge fela o ka ntumelela gore ke montšhe ka maraga mmušara o ga ke re nna ke na le mmušara ko o patelang wa ka o ile a nganganganganga mara mafelong a bona gore mo o ka re e ka sepela gabotse a fetša at least ra ba sharp a nkošiša ra kwane ka kgona go boloka abutaka warra ntle le mosadi ya gago le taba tša bo malomago le bo mamang le bo mmago wena le kgaitšedi ya go le ya kwana nna a ke na probleme le yena nna ke sharp just nna ke bona behavior ya gage o šikinya hlogo le ya kwana sese a re kwane tate kaka lebakang a ke nyako na ke tsebe a bona ntong ke be re ba ka ke be ke swere ka diatla be ke tla re sware go ba le khudu mara wena wa kwana le yena nna ke a morata ngwana ge tate kaka ka gore le gore ba mo tšeiše license mogekolo wa mo tšeiše license aowa a re tswe mo tabeng ya mogekolo a ke nya ke re bolele a ke re onkwele sese onkwele ge ke butša ke ile tabeng tša bo mmago lena re sa bolele ka bona re sa bolele ka bo malome re sa bolele ka bo mang lena le ba babedi le bana ba motho le ya kwananang a re kwane lebaka eng a ke tsebe na gape re nyako le thuša godimo ga nto e sa le kwantšheng lebakang a ke tsebe tate kaka mara wena o a kwana le yena nna ke a morata bjalo ka ngwaneso mara a ke tsebe gore ke mo riileng a ke tsebe gore ke mo riileng sa lo mo founelane la mafello nto ngwe le ngwe le ngwe nna ke e thatšhang ke phoso nto ngwe le ngwe ke e bolela ke sa lo mo founelane la mafello mohlomongwe go no be ke le motho a go modiela a ke re o makgweng nna ke tituletse mo gae a ke bereke be ke le motho a go modiela a ke nyako bolelana ke modiela di-please call me tšatši le nganthala a re sa tlhotlha ntirela di-please bena o tswe go nna
a re o tswa go nna ke gopela go tsena ene e nngwe se before ke tlo diantate moremi ke sa tso re lebala dilo di botlhokwa go ne le issue e nngwe ya gore makoko aka o tlhokofaletse ka gagešo ra mo rwala ra mo isa ka gagage and then o tlile kgaetsedi a ka e tswa magweng a re ena mogekolo wa motshwenya ba reng a go tšea letlhare le lešela le lešweu a go tšea mogekolo ka mabitleng a tla mmea ka molapeng yena wa rra jale ke nyako gore le tlalefele gona mo gore e sepela-sepela emapele mokgekolo o tlhokofaletse ka gageno ka ga morwedi a tlile and then la motšea e le mohu la mo isa ka lapeng la gage and then heshe ya motšea ka lapeng la gage ya mo isa mmošareng and then ka morago a bute a tla le lešaša le lešela le tšhweu a ya mabitleng nke gore tlhalosetse procedure e wa rra gore o berekile jwang ya wa bolela ke motheeditše e bele gore o rarela solo nnete kore lešela le lešweu ke le reile be ke sa loye ke ka mogo ke ileng go athwe ka go tlwa o ya ka kwa dirapeng ba re o phasa ka kwa dirapeng go ya go phasa go tla a ke lo tloga malome yaka o tseba direto tša ka kere phase tša ka kwa gae go tseba o ye magweng o tsamaya tša ba ba šaša tša gore be go sene boloi mo ntate moredi ke fetse ntho e ke e dirile ke be le mmaga ka e dira ke ke nyaka procedure ye gore o bo o swereng leng o napile wa ya kae wa diang wa ya kae aha good question ke swere lešale le šweu la skrek ke šetse ke tšo tšea mobu wa gaga ka re mogekolo ke go tšea mo ke kgopela gore ka kua gae o re gade bo sene setlhare mo bo sene boloi fela re kgopela o šireletše motsola wa moredi wa gago a go le ntho ke šomitšeng mo wa e bone and then e le gore ge go šhela go diega so e be se taba gore nna ke re ke tswalela mo dikgoro go ba ke riang be ke lebetse baka la gore re a thušana mo bophelong ka kua gae ke kgona gore ge ke boile bošego amerika ge ke boile sentse re ke boele Pretoria ke re ke nyakwa ka dirapeng and ke distance a kere and then ke moka ke kgole khulama ka mo morago ka mo ka re mogekolo nna ke a tsamaya and then a go le ntho ke beng ke irile e snacks mo no before go tlo tsena moremi tabeng ya go letlhatlha mo tabeng ewe ke nyaka o botšiša and then mogekolo ka gore o tlhokofaletse ka molapeng la ga bolena la motšea la mo iša ga gage le dirileng le motšere ka tsela mohuta mang ka mo ga bolena tanki good question a go le ntho e dirilweng ke tšere koloi a kere ke ka mola ke ga morwedi ya gage ke nyakile koloi nna nako tše ke sa bereka kwa gae ka re mona ke kgopela gore o tle bošego late re tšee mogekolo re mo ise ka gagage gore heshe e tle mo tšee ka gagage a go le ntho e rilwe moroka nke o ba tlhatlhe mo godimo ga taba eo e diregileng ka moka ga yena go tloga ka lekgo la mogekolo go fitlha mo ba jwang go mo tšea ka mabitleng ba mo tlišeng ka gae magagešo ge mogekolo a robaletše lapeng la morodi re bitša ba bagolo ba molaelela ge ba fetša go molaelela ba phasa ba laela ka segabo bona ba tlema merwalo ya gage ba tlema diaparo tša gage thoto ya gage ge ba fetša go tlema thoto ge e le re biditše koloi ya mmušara e ya monametša e ya go mo fetiša ka gagage le thoto ya gage a laeletše ke ba gagabo ba bagolo ba ba neng le toka ya go laela mohu ge mohu a fihla ka kua ga gage re tšea thoto ya gage re e bea fa re re wena wa sepela wa kae wa mmušareng ge o boa o tlo o boa ka gagago ge go ka diragala gore motswadi a roballe lapeng la morwedi a se laelelwe o tlo tshwenya go tlo gapeletšega gore a tle a latiwe ge re ka palela ke go lokiša taba ye ya go lata motho pele re boloka ra be ra fetša ra boloka ra boa ra apola go tlo nyakega pudi gobane ka segaga borena re tšea seriti sa koko e le go koko wa lena and then
modiro gore o loke o be gabotse phoso e phošolloge re tlhaba pudi ra ntšha thetho ra tšweša koko ra mogoga ka yona mohlare re ka berekiša wa mokgalo mosehla morula goba mohlakolana le ona wa bereka ba o bitša slay ke ona re o berekišang fela go nyakega buala ba Sesotho go nyakega ba ga malome go nyakega lešela le letšhweu bangwe ba berekiša moeta re ya ka ditšo ka go fapana tate ke mokwetše kgausi ga re ba berekišitše sekereke a ke tsebe ka lehlakoreng la sekereke ke tseba ka lehlakoreng la go tšea moya ka sengaka ka ge ke le ngaka ya setšo fela go ne le mo nka le botšišetšang go bao ba šomago ka kereke gore ka sekereke moya ba o tšea jwang taba ya gore mokgekolo o mo tšere jwang nka le nyakišišetša yona go sasa a se bothata and then ra tseba gore mokgekolo o robetše gabotse na e ya go kuša bohloko ke gore yena mokgekolo re bolelang ka yena lapa la gage le phušogile le ge re ka motšea gabotse re mo išitše kae lapeng le lefeng gone bjale mmago o robetše a na o robetše gabotse na ngwana o feleletša kae mo a dutšeng o re o mo rakile a wa moraka koko ke le kae ntate moremi nna ka ne ke tuela ditakaneng jaaka koko go ra gore sese koko re o ka tla ka ga geno le go sasa go jwalwa ke re motswadi aka a ke re ke tlile nae more le ba babedi ke dirišane lešate le di-police station e le yena ya tša mešate le di-police station le ya tšwa le kgolle go ra gore le bone gore le nyako lokiša ke mo le leng mo a kere ke gopela go botšiša mo go na le protection order gare ga lena a e gona oright gore re tlo berekišana ga botse go sa nna ke gona gae taba tša lena ka mokgwa dihlakahlakaneng di right di nyaka gore motho a di pakolola di bie ga botse di sekahlo di sa hlakahlakana wa bona ka mokgwa le leng ka gona gore motho a le gone sa ntše a le dule lefase a le botse gore ye re ya go ilokiša so ntle le gore re kreye mabaka a e leng gore o tlo re sa lokiša ye ba re go ile go diega eng taba tša lena santše gore di loke re di pake go ya ka line go a go fihla ko modimong o wa tshwenyang koko ka gore ke kwešiša gore koko le yena re ka mosoala mare wa tla kry-a ile gore go sa se re molebelela ra kry-a ile gore wa bayo ene a buti le yena ka senga le lapa 5 years nto e diregalang ka lapelelela la mokgekolo e tlo riega ka mogae ene le seke la tšea re wa bapala ga re ke nyakile stene o tlo sepela o tloa steneng ene wa bona morwa go koko le ga a ka dula ka lapelela magolo age e ka se tsogile ebile la gage re tlo imetša monno ka morwalo e leng gore go sa utlwe mopalla so go sa le tlabe le le kae ba tla ba le gona ke na le ka 1 ke tloa ka 1 go sa ke la boraro ke dula fase le bana baka ke ba ruta go rarolla mathata go swana le ya so ka ge le tlabe le gona le tlo ba baeng ba rena ba e leng gore ke tlo le thuša ka go rarolla taba tše le a ba jwa mose wena o tla bole kae le ra re tswele rile kae e ba re botsa ba re mogekolo ra sa apara ene ra re boa kase re mmoditše ka yona a re ba ile ba mmotsa ka yona bona ba ntša diaparo ba di epela mo bitleng ba sa kwešiša so nna ba re nyaka tharollo ka yona le tlhahlo ka yona cause nna ntatola o ba re boditše ka taba mokgopha theto ba nna ilo tša setšo tše ntšhe a re di tseba e re ke go botse kgaetšedi yaka mohu ga a ka robala le ge o ka mo rekela sutu e msa wa motlema thai a ba dira selo mohu ka segaga borena ga a robetše borokgo ba gage ke lekgeswa mokgopha wa pudi
kobo ya gage lepokisi la gage ke mokgopha wa kgomo sa rena re hloka tlhatlho godimo ga yona yone ya magolo re so le ka fetša lepaka diaparo tša gage ka moka kua lebitleng a go ne nto e le tlabeng le e dirile ene go ne nto re bitša diphošollo a kere lepaletšwe phošollo nngwe le nngwe e nyaka jwala fela ka re ke ya go dula fase le lena ke tlo le botša gore maelang ka lefang ke ya mokhutamang a kere a re laelana le bathele a ke go leboge maubane go sasa ke tla ba thuša ke tla make sure ke ba thuša ke ba direla di-video mo e leng gore ba tlo re ba dutse fase le bona ba di bona ba di bogela ba di kwa ba di kwešiša magagesho nna ke a leboga go sasa le ka tsogela forogo and then tšentšhi re boneng gore bereka bang ke leboga batheeletši ba motse community radio station le ka mo dikgokaganyong tša leago ke a leboga right motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3